A si ahcun suimilam kha 6 le cheu kha a hung si cang caah khan kan van thawk pah ko hna lai. Rianṭuan lio si caah khan a van i chapmi kha duhsah in van i chap ve ko hna selaw kan van hngah hna ah khan cun hika Pathian bia a ngai dingmi zong khan um cun online si tikah khan online zong in kan van thlah dingmi si tikah khan a kan hngaktu pawl ca zong ah khan a van har deuh lai caah ti kan caan kha kan van thawk ko hna lai le keimah nih Baibal Cathiang ka van rel lai, cun thlacamnak ka neih lai, cun thlacamnak ka neih dih tikah khan hla kha hika hin an van kan hruai lai i cu hla kan sak dih tikah khan hika hin kan siapa nih khan caan kha a van hman colh te lai i caan hman tikah khan hika zawn ah hin ṭhutnak kha tuah si law ṭha men la ti khi kan ruah pah le mah kha ka pa nih khan a rem ko ne ti sia cu kan ṭhut pah khan biahalnak kha a si lai i cun PowerPoint zong khan herh si a caan in tuahpiak ṭhiamṭhiam te ko la ti kha van chim ta kan duh. Ke inn i len bantukin bia i ruah bantuk te khan amah a duh ning te kha kan chim lai. Cu kanmah zong nih khan kan duhmi te kha kan hal la le kha te kha nuam tein Pathian bia kha kan i ruah ṭi hna lai timi kha van chim ṭhan ka van duhmi si. A si ahcun kan caan kha kan van thawk cang hna lai i tuzan zong Bawipa Pathian nih damnak hnangam daihnak te pakhat cio a kan pek i lam a kan hruai i hika hmunhma ah a bia thei kho ṭhan dingin lam a kan hruaitu kan Pathian a si caah a hmasa bik ah min thiang thangṭhat um ko seh. Amen. Baibal Cathiang ka van rel lai. Na phunglam kha fiang tein ka chim law ka zulh lai. Na phunglam kha fiang tein ka chim law ka zulh lai. Ka lungthin a dih umnak in ka zulh lai. Ka lungthin a dih umnak in ka zulh khawh nakhnga ding caah hin a rak biapi tukmi cu Pathian bia kha fiang tein theih kha a rak si. Fiang tein hngalh a rak hau. Cucaah cun tuzan caan zongah hika ka pa hmangin Pathian bia kan theih khawh lomi kha, kan fian khawh lomi kha kan fian khawh nakhnga dingah nan thinlung tein nan nunnak cio ah Pathian he nan i pehtlaihnak ah nan nunnak tete ah nan i harh deuhmi tete, nan tuah khawh lomi tete, kan theih lomi, kan fian lomi tete a ummi kha tuzan caan zongah kan dihlak tein kan thinlung in kan ruat ṭhan hna lai. Hika ka pa nih a kan cawnpiaknak zong kha ṭha tein kan ngai hna lai i cucu kan fian i kan pemh a si si ahcun cucu kan nunnak ah kan zulh tikah kan ca hrangah thluachuahnak taktak kha a si lai timi te kha hika zawn ah van chim ta ka van duhmi si. A si ahcun thla kan cam colh lai. Hallelujah, zungzal a kan dawtu kan biakmi kan Pathian Bawipa, tuzan caan zongah na fale hna dam le lawm tein hika biakinn thiang chungah nangmah nih na kan phakter. Tuzan caan ah Bawipa na fale hna hika hmunhma kan ratnak cu nangmah na bia thei ṭhan dingin le nangmah nih Bawipa kan nunnak ah rian na ṭuannak, nangmah nih Thiang Thlarau ṭhawnnak in lam na kan hruainak ah nifa tein Bawipa nangmah duhnak kan zulh khawh nakhnga ding caah tuzan caan zong Bawipa na bia hika nangmah na hman cuahmah mi ka pa nunnak hi Bawipa nangmah nih van hmang ṭhan law hika rami vialte hna nih na bia kan theih khawh lomi, kan fian khawh lomi, kan pemh khawh lomi hi na dawtmi na fapa hmangin nangmah nih Bawipa na kan pemter i na kan hngalhter i cuticun Bawipa na nawlbia kha a nawl a ngaimi, a zul khomi kan si i cuticun Bawipa kan zulhnak nih kan nunnak ah luatnak, kan nunnak ah ṭhawnnak, thazaang thar a kan pek i nangmah sunpar lianngannak kan langhter khawh nakhnga ding caah tuzan caan hika hmunhma kan ratnak hi nangmah sunpar lianngannak hnga ding caah a si khawh nak lai kan nunnak kan caan zeizong vialte nangmah kut thiang ah chaan buin a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pathian. Amen. A si ahcun atu cu hla kha van kan ṭhuai ding in hika kawi cem le a hawile kha Jesuh Khrih min in kan van i sawm sawh ko hna. Sile kan zapi kan dir kho mi kan dir hna la, Pathian thangṭhat ṭi hna la. Ka thlarau khamawk ah Jesuh a thu, dawtnak in vailam ah a lu a hlo. Jesuh a ka dawt ngaite a si ko. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. Keimah man kha ka dawt caah ka lung a lawm ngaingai. A lianngan siangpahrang ka hmuh tikah ka laisung bik cu mah hi a si lai. A zungzal dong loin vanram ah khin Jesuh nih a ka dawt tiah ka sak lai. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. Keimah man kha a ka dawt caah ka lung a lawm ngaingai. Jesuh a ka dawt, amah ka dawt ve. Ka thlarau khamawk ah Jesuh a thu. Dawtnak in vailam ah a lu a hlo. Jesuh a ka dawt ngaite a si ko. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. Keimah man kha a ka dawt caah ka lung a lawm ngaingai. A lianngan siangpahrang ka hmuh tikah ka lasung bik cu mah hi a si lai. A zungzal dong loin vanram ah khin Jesuh nih a ka dawt tiah ka sak lai. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. Keimah man kha ka dawt caah ka lung a lawm ngaingai. Ka khika le khan tlawmpal kan van thawn hnga maw? Ti. Khan selaw biahal dingmi kha um nan duh si lai caah khan si ko ka kan si ko. Biahalnak a ṭialmi nan um maw? Ka hin chiah khawh si la mu. A si ahcun tuzaan zong hika hmunhma ah Pathian bia ruahṭinak kha kan van nei ṭhan hna lai i zahan i kan cawnmi chungah khan A khaka zawn te kha ka lung a van fiang deuh lo timi zong nan um kho. Cun nan cawnmi kha nan van i hal cio la tiah ka ruah. Zahan ah khan kan lawipa khan Silas nu kha tuzaan ah kan cawnmi ah khan zeidah nang thazaang nai lakmi si, na nunnak ah zeidah remh a hau tiah na ruahmi si, zeitindah na hmuhning si ti kha ka hal i a ruahmi le ka ruahmi ai khat ngaimi cu lungthin kong a chimmi kha si. Ka thinlung chungah ṭhatnak ah na thinlung na ruahmi vialte hi zei kan ti la na lungthin a thur tuk, na lungthin na ruahnak a ṭha lo tuk timi ka lungthin ka hmuh ning kha mu midang ka hmuh ning hna kha a ṭha lo tuk timi a hmuhmi kha aw minung kan thinlung a rak thian lo ning timi kong kha thazaang ka ngah ngai ti kha a chim. Le ka van langhter duhmi cu nanmah cio zong pakhat cio kha Nan lawi tikah hin lampi ah mawṭaw nan mong pah zongah nan i hal a hau. Tuzan ah siapa nih a kan cawnpiakmi kha zeidah kei kai lak khawhmi si, zeidah ka cawn awk si, ka nunnak hi zeidah a si timi kha kan ruah kha a biapi takmi si. Cucaah cun tuzan zong hika hmunhma ah hin a van kan cawnpiak dingmi kha kan dihlak tein ṭha tein ngaih khawh kan i zuam hna lai ti kha van sawm ka van duhmi hna si. A si ahcun kan siapa kha kan sawmnak ding caah le Thiang Thlarau a hmangtu sawmnak ding caah kan zape kan beng hna lai. A ngah ko la rut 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 pa kha ca ngah la a ruang zan kha ai tlum lo caah khan a theih lo caah a si si a dang zong kha nan ngah ko la mu. Kha a si ahcun ka zong hi a ka phenh rua ka ti e. An ka hmu lo. A si ahcun kan van thawk colh ko hna la le atu cu ka pa nih khan caan kha a van lak lai i cu cu hnu ahcun biahalnak tete zong kha kan van tuah te hna lai. Caan ṭha Bawipa na kan pek caah min thangṭhat le ngan sunparnak tlung ko seh. Amen. I zan kha zan khatnak Bawipa na kan zaangfah. Tuzan a zan hnihnak Bawipa na kan zaangfah ṭhan i atutan America kan va kal i America khan ni 88 kan va um. Cule America kan va kal hlan ah khan Kalaymyo ah kan va kal. Cule Kalaymyo kan va kal hnu khan Malaysia ah kan va kal. Malaysia in kan kir khan America cung kan va kal i America kan rak kir i tuhi thlakhat kan um i kan rak ra ṭhan. Hi 2025 chungah hin Japan, Kalaymyo, Malaysia, USA, atu hi Europe tiah kan kal i tu hi Europe hi November thla tiang kan um lai caah a dih deng tiang kan um lai. I December khi USA kal ṭhan ding kan si. December kan kal ṭhan rih lo hlan la hin cun atu hi Europe hi 2025 a donghnak lei tiang phanh kan i tim i November ni 20 tiang sai. December 2025 January ni khat in ni riat kha Japan ah ka va um. Cule February ni ruk in ni 12 ni 18 tiang sila kan um. Hakha Malaysia kan va um. February ni 24 in ni 28 tiang kha Kalaymyo kan va um. Cule March thla kan rak kir i April thla kha USA kan i thawh i July thla dih ah kan rak kir. Hi tu hi August thla kan i din i September kan rak ra i hi 2025 kan kalmi ah hin thil ka hmuhmi zei a si ti si ahcun an kan halmi le kan lehmi ah thil a hung fiang lengmangmi cu kei kalpimi le atu i nu le pale nih an rak pemhmi kha a rak i tong rih lomi tampi um. I an nih khan a hal zia ka thiam ve lo. Kei zong nih khan a chim zia ka thiam ve lo. Hi kei zong kha a chim zia ka thiam ve lo. Ka hmet tein Laitlang ah hrinṭhannak kan rak co. Hrinṭhannak kan co hnu an rak kan cawnpiak. An kan cawnmi kha, cawnpiakmi kha kan rak zul i khati khan kan zulhmi kha kan lungtlin lonak, kan theihthiam lonak, cule kan hmuhnak a bi tuk ruangah kan hmuh khawh lonak tete khan kan rak um i saupi 1972 ah hrinṭhannak ka rak co ve i hrinṭhannak ka co hnuah 72 in 1990 tiang kum 18 chung kha ka rak kalmi vialte ah khin nun tam tuk a ka cawnpiak ko nain ka lung pakhat hmanh tling lo. Ka lung tling lo. I 1972 in 1990 tiang khi lungtlin lonak ram ah ka rak um. I ka lungthin nih a theih ko nain ka nun a le phan lo. Ka ruahnak nih a hmuh ko nain ka nunnak le phan lo. Cule hla ka sak ko nain ka nunnak ah tong lo. Cule hihi tuah ka duh tuk ka timi khi ka tuah kho lo. Mi ka ngaithiam lai ka ti, ka ngaithiam kho lo. Dawtnak ka ngei lai ka ti, dawtnak ka ngei kho lo. Baibal ca ka rel lai ka ti, Baibal ca ka rel kho lo. Aw kha bantuk khan ka rak theih ko na bu in ka rak ti khawh lomi lawngte si tikah hnu ah midang kha an tuah kho lai ta ka bawi an tuah kho ve lo. Pastor nih tuah lai ta ka bawi an tuah kho ve lo tikah khan kha theihsualnak le lungfahnak le lungdonghnak ka nu le ka pa sin dawtnak a ra lai te ra lo ti bantuk mu. Cule siang ka sia ti nan ka daw lai ti an ka daw lo ti bantuk ka u le ka nau kan i daw lai ti kan i daw lo khati khan kaa ruahchanmi tampi ka ngah lo tikah sual ka phawt ṭhan lengmang hna. Kha sual ka phawt pah ka phawt pah khan thong zakua sawmkua ka phan i thong ka zakua sawmkua ah khin cun Philippine ka va phan cang i Philippine ka phanh cun thluachuah ka co lai tiah ka ruah hoi sawmkua le thong ka zakua sawmkua 92 tiang thluachuah ka co hoi lo. Philippine mi vialte kha thluachuah comi an si lai tiah ka ruah hoi ka van phanh tikah cun keimah bantuk lawng te ka va hmuh hoi. Cu tikah vawlei cung hi zeihmanh si lo hi ta timi kha ka lung chung rak chuah ah vawlei cung zeihmanh si lo hi ta vawlei hi cu santlai lai lo khoi ka ram paoh zeihmanh si lai lo timi ruahnak ka ngeih lio te ah khan Bawipa na ka zaangfah i atu i vancung pennak hi ka vun pemh ve. I vancung pennak kha 1992 ah ka vun pemh ve tikah pemh cangka khan kei cu a zate ka ngah lai ka rak ruah hoi i a zate ka rak ngah hoi lo. I ngakchia te chuak ka in a nun a ṭhang i a ṭhang i tang cheu a kai, tang khat a kai, tang hnih a kai, tang thum a kai, tang li a kai timi kha ka rak thei lo i vancung pennak ka luh cangka khan vancung pennak chungmi vialte kha ka pem dih lai i ka ngah dih lai ka ruah ve hoi i kha ka rak ngah ve hoi lo. Cu tikah khati khan tang cheu in tang khat in tang hnin siangkai bantuk khan vancung pennak chungah khan ka nun a vun ṭhang tikah ka nun a ṭhangmi kha tete khan lawng ka thiam i ka nun a khanmi kha a cawnpiak zia ka thiam ti lo cawnpiak zia ka thiam ti lo i atu ah an ka halmi cu Sia Van Ram Uk zeiruang ah dah phung na chim kan in ti phung ka chim lo tete ka khan na ti phung na chimnak kip ah tete ka khan na ti lo ma phung ka chim na ti lo ee an ti aw si tak si tak si tak A thong kha zakua 92 vancung pennak ka luh hnu in phung ka chim ti lo. Ka tonmi kha tati ka khan i phungchim timi cu an tonmi zong si kho, an hmuhmi zong si kho, an hngalhmi zong si kho, cauk chung an relmi zong si kho, midang cawnpiaknak kha an copy mi zong si kho, cule Bible sianginn an va cawnmi zong si kho i kha anmah nih khan an cawnmi le an hmuhmi le an theihmi le an hngalhmi kha mipi nih thei ve hna seh tiah an chim ṭhan. Khakha phungchim te kan ti. Kei cu kha ka cawnmi le ka thiammi le ka hngalhmi le ka tonmi kha chim loin kha ka hngalhmi le ka tonmi kha ka tonmi ka ton hnu ah tati ka khan. Ka va an va an chimmi kha ka ton hlan lo kha ka khang ngam ti lo. Curuangah ka ton hnu ah tati ka khan caah ka chimmi paoh hi ka tonmi te ka tonmi te ti caah tati ka khanmi si ee tiah ka ti tik hna. Kan pale nih siamah u cu Baibal ca chim lo, thawngṭha bia chim lo, Baibal chung ta chim lo, amah a kong lawngte chim an in ti ta si te oh a si tak. Tette ka khanmi kha ka tawnmi te lawng ka khan cang caah khan khakha a kong a chim te an ka timi kha a si ko ee. Ka kong ka chimmi si lo ka tawnmi ka chim. I ka tawnmi ka chim tikah tette ka tawnmi tette ka khan tikah khan mi nih amah kong a chim tiah an ruahmi si lai tiah ka ti khan kan ra i tukum cu phungchim timi kha kei kha tette khan kalmi kha mi nih an theithiam lo. Cu hnu ah mi tampi nih Baibal chung ta lawng na chim lai tiah an timi kei kha Baibal chung ta chim lo amah kong a chim an timi zong kha kan rak i theithiam ti lo. Cun a vancung pennak luh ka timi kha mi tampi nih rapture kan hngak an ti tikah rapture hngakmi le vancung pennak lutmi kha aa khat lo ti sang i ka ti khan tukum ah hin bia an ka halmi kha rak lang cuahmah. A rak lang cuahmah ti aw si tak a si ahcun kei hi thongkhat zakua 92 Thiang Thlarau ṭhawnnak ka co hnu ah Bawipa Jesuh kan i ton hnu ah Bawipa ka ton hnu ah hin atu ah vancung pennak ka lut tikah ka luh hnu ah hin ka tonmi tete ka khanmi hi mipi nih an rak ton ve lo caah an rak ton ve lo caah Bawipa Jesuh an ton ve lo caah Thiang Thlarau ṭhawnnak an ton ve lo caah Bawipa Pathian ton ve lo caah khan hlan lio i thongkhat zuk ah 72 hrin ṭhan ka co hnu ah ton lo bakin mi chimmi ngai in mi chimmi zulh in mi chimmi i bochan ka rak nun bantuk khan a nungmi pawl an tam tuk rih hi ta. Cu ruang hi kan hrin ṭhan hnu hrin ṭhan kan co hnu Khrihfa kan luh hnu ah mi chimmi ngai in mi chimmi kha zulh sawn mi chimmi kha cohlan sawn mi chimmi kha chim ṭhan sawn ka rak kalmi bantuk a kalmi pen tam tuk hi cu ruangah zeitindah ka thlen khawh lai timi kha atu kan hin kan hnu thong hnih le 24 thong hnih le 25 chungah hin Bawipa na ka zaangfah i ka vun zuan hnawh tikah Bawipa na ka zaangfah i framework timi a ka pek. Cu framework timi cu tungtlang bunh piak a hau ti kha si. Eh, khakha kan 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 nu kan nu kha si mu ka ra cang kha ka vun meisat le mu kha eh ka Bawipa zaangfah kha. Amen. Cucu tungtlang bunh piak a hau tiah a vun ka chim tikah tungtlang bunh cu ka thiam ti lo. Ka khuaruahhar cang. Zeitin tungtlang ka bunh lai tiah Bawipa ka zaangfah i American lei a rak tongmi hna nih tungtlang rak bunhmi ka vun zoh tikah Framework of the Covenant timi ka vun pemh tikah a ce sitak e ka ti khakha ka vun rel. Ia tu cu Bawipa ka zaangfah i framework te hna American lei thlarau lei pa pawl nih an rak bunhmi vialte kha ka van hmuh ve tikah voi khat ka rel ka pemh lo, voi hnih ka rel ka pemh lo, voi 40 voi 50 ka rel i atu hi voi 60 voi 70 ka rel hnu ah ka vun pemhmi te kha Lai holh in ka tuah ve lai ka tuah tikah Lai holh kha ka thiam ti lo i a har taktak. Ka har lawlaw, ka har lawlaw. Kawl holh in ka vun ti, Kawl holh zong kha a har taktak. Zei ruangah tiah kan rak hman lem lomi kha a rak biapimi tampi kan rak hmang lem lo. Cu kan hmanmi tampi kha hmual a ngei lomi tampi kan rak hman cang. I hmual ngeimi tampi kha kan rak hmang rih lo. Cutikah kha hmual ngeimi tampi kan rak hman rih lomi pawl kha Laiholh le Kawlholh ka vun leh tikah khan biafang kha mi mi nih theih ton lomi biafang tampi rak i tel. I bia bia 92 ahcun ka vun pemh tikah tu kha ka pemh ka timi kha atu cu Laitlang lei pawl nih pemh kha siavan a um bia kan i hlan an ti. Keimah bia si lo, Bible chungah ka ti zong a si lo, nangmah bia si an ti. Keimah bia si lo, Bible chungah ka ti zong a si lo, midang nih an chim lo, nang lo na chim ti si hoi. Oh. I pemh timi kha fasa van bia kan i hlan ti si. Kan rak hman ton lomi bia si tikah khan keimah nih ka hman hmasa tiah an ruah i siavan um biafang aw ka bantuk an pemh. Vancung pennak lu ka ti hoi i midang kha vancung pennak lu kha an rak hman bal lo caah kan siavan chim bantuk kan lut ti kha si hoi. Oh. Cu bantuk biafang kha kan rak hman tawn lomi tampi a rak um tikah tikah framework kha kan vun tuah tikah framework timi cu tu hi Khrihfa kan simi hi mi tampi cu biaknak lei in kan rak kal cang caah khan biaknak lei Khrihfa zei dah si tiah ka hal tik hna khan hrin ṭhan zei dah si thi tikah vancung na phan thi tikah vancung ka phan hrimhrim lai timi naa fian maw fian lo timi khamh i fian kha thi tikah vancung ka phan hrimhrim lai i fian kha hrin ṭhan si ee tiah pemhmi tampi an rak um cang. Cheukhat cu hrin ṭhan timi khi vancung phanh fian in an pemh cang. Kei nih aw sita vancung phanh fian cu hrin ṭhan si ṭung lo. Hrin ṭhan cu Pathian fa si i fian khi hrin ṭhan si cu. Ka ti tikah anih nih khan Pathian fa si cu kan i fian a sau tuk cang vancung phanh kan i fiang rih lo ti kha si. Aw si tak si tak. Mi tampi cu Pathian fa si tu khi an i fian a sau tuk cang zei rak rel lo i vancung phanh tu kha fian an duh. Kei nih le vancung phanh cu a fawi tuk. Pathian fa si pe har cu. Pathian fa si cu pe Jesuh Khrih nih nunnak a pek cu. Pathian fa si dingah Jesuh Khrih nunnak pek in biakam thar a ser. Vancung phanh ding ahcun Jesuh a thih hlan ah kha vancung phanh min tam tuk kan tikah an theithiam ti lo, an thinhung, an thinhung. Bia bia Abraham vancung phan maw tiah ka hal na a phan ti. Sia Jesuh thi rih ṭung lo. Jacob vancung phan maw tiah phan ti. Sia Jesuh thi rih ṭung lo. Joseph vancung phan maw tiah phan ti. Sia Jesuh thi rih ṭung lo. Ka ti an thinhung cang. Ngai cu khakha an thinhun ding ka chim si fiang deuh seh tiah mu tahchunhnak ka hei langmi te si nain. I vancung phanh khi atu i hrin ṭhan a sullam taktak si loin Pathian fa si kha hrin ṭhan sullam taktak simi kha mi tampi cu Pathian fa si tu kha a man fuat ve an ruah i vancung phanh tu kha man tampi an ruah cang ti hnu ah. I van le vawlei zeizong vialte lak a man fak bikmi cu Pathian fa si timi kha cucu Pathian fa si hrin ṭhan kha atu i keimah tu ka vun chim cang lai mu. Covenant tian ti biakam biakam in a rami asia Bible chungah biakam a tampi si ko. Biakam lakah hin zei biakam hi dah mi nih kan chim bik? Atu lio ah zumtu vialte nih cawnpiaknak kip ah kan hman bikmi cu Adam biakam le Abraham biakam le Jesuh biakam. I Abraham Adam biakam cu Bawipa Pathian le Adam bia an i kammi kha Adam le Mirang holh in cu mu Adam covenant ti si Adamic Adamic covenant ti si Adamic covenant timi cu Bawipa Pathian le Abraham sorry Adam bia an i kammi kha vawlei hram thawk bak an i kam colh. Cu hnu ah Abraham le Bawipa nih kammi kha Abrahamic covenant ti si Abraham le Bawipa bia an i kam hoi. Atu cu Bawipa Jesuh le Bawipa Pathian bia an i kammi kha New Covenant biakam thar ti si. Hi biakam pathum hi vawlei cungah a biapi tukmi biakam lawngte si. Voikhat ah zalak i kammi lawngte an si. Zalak kam lawngte an si. Adam le Bawipa an i kammi zong kha voikhat ah zalak bak an i kammi si. Asinain biakam timi sullam cu ti nawlngai timi nawlngai le ngai lo biakhiahnak ti si. Nu le va kan i um i bia kan i kammi khi pa khi na nupi he nan i um cang lai i na zia ṭha lai maw ti bia hal um lo. Na hman lai maw ti bia hal um lo. Ni niak ah nih mipi cu a ṭha le a hman kha kan zuan hnawh i a ṭha lo le a hman lo kha kan hlawt. A ṭha lomi paoh kan hlawt dih, a ṭhami kan zuan hnawh. A hman lomi paoh kan hlawt dih, a hmanmi kan zuan hnawh. Nu le va bia kan i kam ah khin na nupi cungah na ṭha lai maw tiah ahohmanh an kan hal lo. An kan hal lo. Na nupi cungah na hman lai maw tiah bia an kan hal lo. Nawl na ngai lai maw ti bak si. Nawl na ngai lai maw? I nawl ka ngai lai, ka thih hlan lo ka mak lai lo. Thih hlan lo mak lo cu nawl ngai bak sang cu mu. Biakam. Nu zong kha na thih hlan lo na ma lai lo, bang na ka thil ka ma lai lo, kan i ṭhen lo te biakam si. Kha khan nawl ngai bak ding. Na nupi a ṭhat ruangah maw nawl na ngai lai, nawl na ngai ruangah maw na nupi cu na thih hlan lo na umpi lai. Na nupi kha a zia ṭha tuk caah maw na nun chung na umpi lai. A ding tuk caah maw na umpi lai, silole nawl na ngai caah nawl ngai ruangah. Na vapa kha a ṭha caah maw a nun chung na nun chung na umpi lai, a hman caah maw na umpi lai ti si loin nawl ngai. I nawl ngai in nu le va kha nun chung um dingah bia kan i kam. Aw kha bantuk khan Adam le Bawipa cu bia an i kam i cucu Moses nih a ṭial tikah khan Moses nih a ṭial tikah khan kha zawn te biakam a thi timi kha ṭial nain Adam a thi tiah a rak i ṭial. I Genesis a ngan pakhat a hme pakhat in kan rel i Genesis a ngan pahra donghnak kan phanh ah khin Adam biakam cu a thi cang ti lo. I Adam biakam a thihnak cu Genesis pathum ah khin thingthei ei ruangah tiah nihin ni ah kan i cawnpiak. Sinain Bawipa Pathian a halmi cu thingthei na ei ruangah ti lo tuah hlah kan tuahmi na tuah maw ti si. Ei hlah kan timi na ei maw ti si. Cucu zei thingthei timi biafang um lo ei hlah kan timi na ei maw ti si. Aho nawl in na ei ti bak si. I ei hlah kan timi na ei maw timi cu ka nawl na ngai ti lo maw tinak. Aho nawl in na ei timi cu aho nawl dah na ngai tinak. Kannih kha Baibal ca kha khati khan fiang tein theih khawh ding tiangin Ka lawm tuk kha. Cucu Bawipa nih bia halmi khi khoi thingthei kha mei in va khang u ti lo. Adam a eimi Adam le Evi an eimi thingkung kha mei in va khang u, va tan u, hreitlung va tuk dih u, mei in va khang dih u, va hrawh dih u ti lo. Ti lo. Anmah tu kha zei ruang dah nan ei? Zei ruang dah nawl nan ngai lo ti bak si. I zei ruang dah nawl ngai lo ti tikah Adam nih khan Evi ruangah Evi nih nawl ngai lo dingin a ka fial ti si. Bawipa nih khan David kha zei ruang na nawl na ngai lo tikah Satan nih a ka fial ti si. I Satan tu cu na fial maw ti ka fial ti bak ve. I minung tu nih khan kan hrial dih i Satan tu nih khan tawon lak. I ni ni ah Adam tefa vialte cu ti thil an tuahmi khi keimah nih kaa thim ti loin amah nih a ka fial ti an ti dih ti si nihin tiang hi. Kan chuah kan nu le pa nih zia zu na din ti ka hawipa nih a ka fial. Zia tangka na fial ti ka hawipa nih a ka fial. Ka Bawipa Pathian nih Adam a rak ser ah hin ti freedom of choice a rak pek. Freedom of choice timi cu mah tein thimnak nawl a pek. Kha mah te thimnak nawl a pekmi kha Adam nih aa thim i a eimi si. Evi nih aa thim vemi. Bible caan rel cun Evi kha aa thim bakmi si. Satan nih na ei lo cun kan velh lai tiah ti lo. Kha tisa ka rak put na ei lo cun kan toih lai ti lo. Kha namte ka put na ei lo kan tha lai ti lo. Amah te bang aa thimmi si. Aa thimmi. Hi Bawipa nih tu thimnak nawl a pekmi kha a hman. Sinain Bawipa nih zeirong nan ei tiah hal tikah duhthimnak nawl na ka pekmi ka hman a ti lo. Evi nih a ka fial. Evi zong nih duhthimnak nawl na ka pekmi ka hman a ti lo. Satan nih a ka fial. Satan nih khan duhthimnak nawl an ngeihmi kha a fial lo. A fial lo. Ei u a ti bak lo. Zei a ti? Na ei ahcun Pathian tluk na si lai tiah a ti. Hakkauhnak a pek. Pathian tluk sinak kha cawnpiak. Nihin ni ah bing na zuar ahcun na rum lai timi khi. Bing nan zuarmi khi mi nih maw nin fial rum duh ah aw kha. I bing na zuar ahcun na rum lai tiah na hawile nih nin chim i na hawile nih bing zuar lo nin ti lai lo rum duh ah na zuar. Kha bantuk Adam le Evi zong kha Pathian tluk si duh ah nawl ngai lo na thim. Nawl ngai lo na thim. Cu tikah kha nawl nan ngaih lo cangka in ti biakam a thi ti si. Biakam a thi. Cucu Moses ṭialmi ah khan biakam a thi tiah ṭial lo Adam a thi tiah ti tikah bia, bia an ka hal lengmang. Siapa Bible chungah hin Bawipa Pathian nih Adam kha hihi na ei ahcun na thi lai tiah a ti si kaw Adam nih khan a ei ziah a thi lo tiah an ka hal i a thi le thi lo tin nan theih khawh tiah ka hal hna i ziah a thi lo pi zeitin nan theih ti cu a thi lo caah pei fa hrin cu ti si a thi lo caah pei Kain cu hrin cu a thi lo caah pei Abel cu hrin cu a thi lo caah pei hi mi vialte kan chuah cu ti aw si tak si tak nannih cu minung taksa kha taksa thi le thi lo kha nan pemh Atu Bawipa nih a chimmi cu biakam thi le thi lo kha chim duhmi si. Taksa thi le thi lo kha chim hmasa lo, biakam thi le thi lo kha. Ini nih Bible nan rel tikah khin taksa lei damnak le taksa lei rawhnak le taksa lei thihnak in lei ca lawnglawng nan rel si nan lungput duh tawng a sual lai. Lungput a sual lai. Baibal ca nih hin taksa lei ca lawnglawng kha si lo lungput vialte khi a remh dih khawh. Na lungput ah khin mi thah duhnak, mi hlen duhnak, mi rawi duhnak, hrawkhrol duhnak tiang um lo ding tiang Bawipa nih a thianter khawh. I biakam timi cu lungchung tiang a va, a va khenh dih. Kannih kha lungchung tiang kha kan rak hmu kho ti lo i taksa lei kan rak ruah. I atu lio Mirang holh ka vun chim ta lai mu American len ṭialmi ah minung nih hin ti Thil kan tuahmi vialte hi ti ṭhen hi ah ṭhen ti si. The first creation le the second creation. A voikhatnak le a voihnihnak um ti si. A voikhatnak cu kan lung chungah kan sersiam ti si. Zeizong vialte kan tuahmi vialte hi kan lung chung kan tuah hmasa ti si. Kan lung chung kan tuah kan tuah kan tuah kan tuah kan tuah i a fiang cang ti hnu ah leng ah kan tuah ti si. Cun inn sa pa zong khi inn a sak hlan ah a lung chungah inn khi a sak i khi bantuk zuk khi bantuk zuk khatal in nichuah lei hoi lai i a hnu lei um lai a tung pathum um lai i hleka hi kan um lai mi leng an ka len ni a ni a lin tikah thinfo nak tin um lai i tikhi a lung chungah a sak dih hnu ah a lenglei a sak ti si lenglei inn kan sakmi hi cu second creation si i chunglei in kan sakmi kha first creation ti si. Cu bantuk tu nawl ngai le ngai lo zong kha chunglei i nawl ngai lo kha first death thi hmasa sang biakam a thi. Lenglei kan thimi cu kha nawl kan ngai lo hnu ah dusa te thi te lai cu aw i lenglei kha cu an hnu a rami aw kha ti khan Adam le Evi kha Adam le Bawipa kha cu hnu ah cun Abraham a ra i Abraham covenant ti si. Abraham le Bawipa bia nih kammi kha Abraham le Bawipa kha Abraham a kum 70 an i tong i a 75 Abraham a kum 75 an i tong i cun Bawipa he an i kom i Abraham le Bawipa an i kom Abraham kha Bawipa nawl a ngai cuahmah ngai cuahmah tikah Abraham kha Bawipa nih a hal keimah he a zungzal pehtlaih na duh maw tiah a hal tikah Abraham nih ka duh ti a si ahcun keimah he zungzal pehtlaih na duh si ahcun biakam a hau biakam lo zungzal pehtlaih khawh si lo Atu cu kan rak hmet deuh cu nu le va hi zungzal umṭi ding si biakam a hau. Atu nan nih Norway le Denmark le cu Bia ni kam duh lo. Zeiruangah tiah kan hal tikah zungzal um ti an zungzal kan um ti kho lo sual ah tiah an ti ti si. Zungzal um ti kan duh lo sual ah tiah biakam khan ngam lo ti si. E tu Norway te hna Denmark te hna Europe lei le American lei cun nu le nu le va hi bia ni kam ngam lo. Zeiruangah zungzal kan um ti kho lo sual ah timi khan chia cia cang i curuangah zei ti biakam lo in um ti ko si ti si ti si. E kan nih Kawlram le Bawipa kan zangfai biakam lo um ti cu kan duh lo. Kan duh lo caah bia kan i kam bak zungzal um ti dingah. Oh, kha ka biakam Abraham zong kha Bawipa nih bia kan i kam a hau ti si. E bia kan i kam lai i na nawl ka ngai zungzal lai. Keimah zong na nawl ka ngai zungzal lai tiah bia kan i kam lai ti si. E Abraham nih ka duh ti. Curuangah a kum 70 kum nga ni tong i biakam ser dingah Mirang holh ahcun mu biakam ser dingah preparation an tuah, simanking an tuah, plan an tuah, project an tuah ti si. Kan i Lai holh ahcun project zong cu biafang ka kan hmanmi ka thei ve rih lo i simanking zong cu timhtuahnak ti lawng khan kan cung lai mu. Cu hnu ah timhtuahnak an tuah, plan an tuah, cu le project an tuah, cu le process an tuah kha kha pawl kha. An tuah tikah cun 70 kum Bawipa nih Adam kha a, a test cang. Ka nawl a ngai ma ngai lo timi a test. A test i a kum kum zakhat tiang a test ti si kum 25. Atu ah nungak le tlangval kan i duhmi zong khi nu nih maw an kan test pa nih maw kan test te hna mu. Kan i duh cang kan um ti colh lomi an tampi. Pa nih i um cang usih law ti lo nu nih khan a test lengmang. Kum khat te rak ka hngak rih, thla nga te rak ka hngak rih, thla ruk te rak ka hngak rih, kum khat te rak ka hngak rih, zei rak ka hngak lai tin rak ka hngak rih ko. Kha kha nawl biakam biakam ding ah khan a fel lai ma fel lo timi kan i hngak. Pa zong nih khan nu nu nih rak rak ka ṭhi cang law ti um rih chikkhat tein rak ka tlikpi law ti um rih chikkhat tein mu. Nu le pa khan a zummi nih kan zum hmasa nain a zum rih lomi nih khan an kan hngah cang lengmang mu. I mirang holh ahcun trust building ah hin ti trust a build hmasa mi nih hngah hau lo. Trust a build kho rih lomi nih khan hngah lengmang hau ti si. Eh sorry. Trust a build hmasa mi pa kha hngah hau lo. Trust a build kho rih lomi pa kha hngah lengmang hau ti si. I cu tikah a zummi kha hngah hau ti lo, a zum rih lomi kha hngah lengmang hau ti si. Bawipa le Abraham cu kum zakhat tiang an i hngak. Kum zakhat ah khan Isak a pek. Isak a pek. Isak a chuah hnu ah khan nawl a ngai ma lo timi kha hngak ṭhan i kum 33 a hngak. Kum 33 a hngak i an i tonnak 38. Isak chuah hnu ah kum 33 ah khan Bawipa nih Abraham kha a test cang. Zeidah test? Nawl a ngai ma ngai lo. Test i na fapa rak ka pei ti bak si ko. E Moses ṭialmi ahcun rak ka pe si lo rai rak thawi. Na fapa in rai ka thawi tiah Baibal ah caan ṭial i mu na fapa rai ka thawi ti tikah Bawipa nih Abraham kha Isak a pek ko nain a hal ṭhan tikah Abraham ta si cang i pek ṭhan dingah khan Bawipa nawl si ti lo Abraham Abraham nawl si cang. Abraham nawl si cang. Bawipa nih Abraham kha Isak a pek hlan ah Isak pek dingah khan Bawipa nawl si. Bawipa nawl si. Bawipa nih a pek duh ahcun a pek lai i Isak a pek duh lo amah nawl si ko, pek lo khawh a si. Cucu Bawipa nih a pek tikah Isak kha Abraham ta a si cang. Atu kum 33. Abraham nih Isak a dawt tuk cang. A dawt bikmi ah cang. Atu cu Isak kha Bawipa pek dingah khan Bawipa nawl si ti lo, Abraham nawl si cang. Cun Abraham nih a duh bikmi fapa kha Bawipa pe ma pe lo timi kha test hau cang. Na fapa ka pe law ti. Ka pe law ti Abraham nih kan pek lai tiah ti a nawl ngai a pek. Cucu biakam ah aa cang i Genesis 22 a hmel hlei ngai in 22 ah zei ti Bawipa nih Abraham kha Abraham Abraham bia kan i kam lai ti cang. Bawipa nih biakam a timh cang. Bia kan i kam lai. Van i ummi arfi khi zoh tuah, rel tuah ti. Abraham nih ka rel kho lo a ti aw. Rili kam mi thase khi zoh tuah, rel tuah ti ka rel kho lo ti aw. Ka nawl na ngai caah na fapa ka pe law kan ti na ka pek bak caah ka nawl na ngai cang caah na hmai bak ah bia ka kam ti. Khakha Lai holh an lehmi ahcun Mirang holh ahcun na hmai bak ah bia ka kam ti na kalmi si. Mirang holh Bawipa nih a chimmi a sullam taktak cu na hmai ah bia kaa kam ti si sinain a mirang holh kha Lai holh kan vun let tikah na hmai ah chiat kaa serh ti si. Laimi cu biakam khi chiatserh an ti, chiatserh an ti. Kan pale chan ah khin lo lo te hna bia an rak i kam lo ramri te hna bia an rak an kam ah khin bia an i kam an ti lo chiat an i serh an ti. Leitak le Hmawngtlang chiat an i ser, Thangaw le Hnaring chiat an i ser, Hriphi le Cukhua chiat an i ser tikhin khua ramri te hna khi bia kan i kammi vialte khi Laiholh kan pale cu biakam an ti kho lo, chiat an i ser an ti. Zeiruangah bia kaa kam nawl ka ngai lai tiah bia, bia an chim lo. Ka ngai lo ahcun ti bang bia an chim. Ka ngai lo ahcun chiat ka ser, ka thi seh. Mu, ka miphun tlau seh, ka innchungkhar rawk seh. Anih cu biakam timi khi ka ngai lo ahcun ti bang an thawk. Nawl ka ngai lai ti an thawk kho lo. Adam tefa biakam cu chiatserh si an ti. Bawipa nih kam lio cun chiat a serh lo. Bia ka kam ti kha. Na fapa ka pe law kan ti na ka pek caah keimah bak na hmai bia ka kam. Na tefa hi van arfi zat ka siter lai, vawlei thase zat ka fiter lai, vawlei cung miphun vialte cung bik ah ka cawi lai ti, cung bik ah. Asinain a ti, nain a vun, a vun pe. Biakam ah hin nain um lengmang hau ti si. Ka nawl na ngai lo ahcun, Adam ah khan cun ka nawl na ngai lo ahcun biakam a thi lai. I biakam a thi bak. Biakam a thi bak. Abraham ahcun ka nawl na ngai lo ahcun biakam a thi lai ti lo. Ka nawl na ngai lo ahcun ti nangmah na si zong anmah cu a ngai cang i na tefa an si zongah ka nawl na ngai lo ka nawl a ngai lomi hna kha ti sal ah ka canter hna lai ti si. Cucu a sullam kan dawi si ahcun sal i a kuatmi kha nawl ngaih a cawnter hna. Sal vawlei cungah nawl ngai bikmi cu sal an si. Sinain sal vawlei cungah hin nawl a ngai bikmi hi sal an si nain nawl ngai sullam a pemh lo bikmi hi sal an si ve hoi. Sal an si ve hoi. Sal hi nawl a ngai bikmi an si nain nawl ngai sullam a pemh lo bikmi hi sal an si hoi. Khoika na hmuh khawh ten kan hal ahcun Abraham tefa kha Bawipa nawl ngai ti lo i Bawipa nih sal a kuat hna. Sal a kuat tikah Israel miphun cu ti Egypt ram ah sal an va ṭuan. Sal an va si lio nawl an ngai tuk i sal in an luat cangka nawl an ngai ti lo. Curuangah Egypt ram le Canaan ram kha ram naihte a si nain sal an luatmi pawl kha Canaan ram an phan kho lo. Nawl ngaimi phanhnak hmun kha an phan kho ti lo. Phan kho ti lo. Curuangah Egypt ram i a rak chuakmi sal a rak chuakmi hna hi sal an si lio nawl an ngai tuk nain sal in an luat cangka nawl an ngai ti lo i Canaan ram an luat kho lo. An luat kho lo. Cu hnu ah Israel mi cu Canaan ram an phanh hnu ah Canaan ram a lutmi hna kha nawl an ngai hoi lo i Assyria sal an i cang hoi. Cu hnu ah Judah miphun kha nawl an ngai hoi lo i Babylon sal an i cang hoi. Kha Babylon sal cangmi hna kha kum 70 lawng sal an si lai. Kum 70 din nan kir lai tiah Bawipa nih bia a kamh hna i 70 sal an va si an kir tikah nawl an ngai hoi lo i Israel rampi kha an dirh kho ti lo. An dirh kho ti lo. Israel rampi cu nawlngai in dirh dingmi kha an dirh kho ti lo caah nawlngai lo in an dirh lengmang caah khan Jesuh biakam thar a ser tiang hi an dirh kho ti lo. An dirh kho ti lo. Curuangah Jeremiah ah khan Bawipa nih zei ti biakam thar ka ser cang lai ti. Nan hmet tein ka nawl ngai u, ka nawl ngai u, ka nawl ngai u tiah kan ti lengmang hna i nan ngai duh lo. Kha Jeremiah chungah mu. Ka zum u ti lo cu ka nawl ngai u ti bak su. Nan hme tein ka nawl ngai u, ka nawl ngai u, ka nawl ngai u, ka nawl ngai u kan ti lengmang hna i nan ngai duh lo ti si. Curuangah biakam thar ka ser cang lai. Hi biakam thar a ser tikah cun ti ka mi hna cu ti minung cawnpiak kha si ti loin keimah nih ka cawnpiak hna lai ti si. Keimah nih ka cawnpiak hna lai ti si. Atu cu biakam thar Bawipa nih a ser i kan hnulei kum thong hnih ah AD 30 ah biakam thar Jesuh nih a ser i biakam thar a ser hnu ah Pentecost ni ah Thiang Thlarau ṭhawnnak a ra i Thiang Thlarau ṭhawnnak in vawleipi hi vancung pennak a pek i Bawipa Jesuh nih amah nih a kan uk vawleipi hi. Nawl a ngai lomi paohpaoh kha pennak lut kho lo i nawl a ngaimi paohpaoh an lut. Ni nia kan nih Bawipa na kan zaangfah i 2000 chungah khan tu hi a 2000 lei ah kan rak chuak. AD 30 in ni nia AD 2000 na kan chuah tu kan nih pawl cu AD 2000 ah chuakmi kan si. Kannih nih khan nawlngai lei kha zuan hnawh loin zumhnak tiang lawng kan phan. Zumh cang ah vancung kai cawh kan i timi nawlngai khan i tim bak lo. Cu ruangah ni nih ka hrin ṭhan timi kei zong kha 72 hrin ṭhan ka co i zumhnak bang hrin ṭhan ka co i ka zumh hnu Pathian fa ka si. Pathian fa ka sinak ka pa nawl ngai lo ka um tikah khan ka pa zong ka tong lo, Jesuh zong ka tong lo, Thiang Thlarau zong ka tong lo. Kum 18 chung. Philippines ah tlangcung ah ni 40 rawl ka vun ul tikah cun ka ruah bal lomi le ka ton bal lomi le ka hmuh bal lomi cu Bawipa nih a ka hmuhter cang. I Bawipa Jesuh ka ton. Thiang Thlarau ṭhawnnak ka ton. Ka pau aw ka theih. Khakha vancung phanh tikah theih ding ka rak timi vialte kha vawlei ah ka theih cang. Cutikah tulio i aw a theimi pawl an ka halmi cu Siapa aw ka theih i Bawipa Pathian aw ka theih i cucu Satan aw maw si le Pathian aw tiah an ka hal. Kei nih aw na theihmi cu Satan aw maw na ruat Pathian aw tiah ka hal hna. Pathian aw si ko lai tiah ka ruah an ti i a ruah na ruah cang ti aw na ruah cang a ṭha kha. Asile Satan aw ma si Pathian aw tiah kan hal i Pathian aw Satan na ruah si ko. Satan nih an chawnh bal lo maw? Chawn bal hlah. Aw. Bawipa nih an chawn bal lo maw? Chawn bal hlah. Asi atu aw na theihmi hi Satan na zumh lio ma na thei Pathian na zumh lio ah Bawipa ka zumh lio ah ti sia na zumhmi pa nih an chawn lai lo maw? Satan na zumh lio ah aw na theih sin Satan an chawnh lai. Pathian na zumh lio ah aw na theih Pathian an chawnh lai. Atu ah na pa pawng na um lio na nu nih an chawnh maw? Na nu pawng na um lio na pa nih an chawnh maw? Na zumhmi a pawng na ummi nih an chawnh lai lo maw? Aw ka siapa Bawipa ka zum tuk le thla ka cam tuk le aw ka theihmi si a sia. Na zum thla cam tuk le Satan cu nih cu an chawnh ko lai. Satan nih cu na zumh tiang an dawi lengmang ko lai mu. Satan cu nifatin te kan pawng um cangmi cu na zum lo lio pe an chawnh lai cu, an uk lai cu. Thla na vun cam tuk lio Bawipa nih an chawnh lai lo maw ti. Satan a si sual ti siak Bawipa cu tluk maw an an nautat na zumh lo tiang maw an nautat rih. Mitthli he thla na cam lio tiang cun maw an chawnh duh lo. Mitthli he na lungthin dihlak na cam lio themang tiang cu maw va um ko seh hi nu cu Satan nih chawn seh ti lai maw? Siapa Pathian aw sile ka ruah ko ee kha asile ziak i man ka hal nangmah cu mu Pathian aw sile asilo kha na thleidan kho te kan zum kha aw cu nangmah nih man thei keimah nih keimah nih sia kei ka thei maw thei hlah a thei lomi nih aho aw ti na thei kho hnga Nangmah theimi nih pen thei le siapa si lo ee a ka chawnhmi hi Pathian si maw si lo timi kan hal duh ee ti kha si le na inn ah khin na um lai i telephone rak lut lai phone rak lut lai i na va tlaih lai na tlangval pa nih hello an ti lai na pa maw na va hal lai ka pa hi ka tlangval aw si maw na ti lai maw ti hlah zeruang ah ka hal ngam ziah bawipa nih an chawmh mi mi na hal ziah mi dang cu na hal Na tlangval an chawnhmi kha na pa nih aho dah an chawnh eh ka pa ho man si lo na ti lai lo maw? Ah ka tlangval pa ka chawnh chawnh ka fiang no man rak ngai tawn ti lai maw? Na pa ngai tal lo ca bengh colh lai. Zeiruang na bawipa na duh tukmi nih an chawnhmi cu pastor na va hal. Zeiruang dah mu Khrihfa upa na va hal. Nangmah an chawnhmi pi cu. Tutan cu Malaysia ka va kal ah khan mino nih an ka hal i are you not responsible? Mirang holh an thiam tuk cang mu. Nangmah na rian si lo maw ti. Wow, kan i fian cang ti mino pawl khan kut an thlir. Nihin cun ka fian cang aho hmanh ka hal ti lo, hmanh ka chim ti lo ti aw. Midang chim lo ding mi bia midang na chim. I atu cu Bawipa Jesuh nih zei ti? Vailamtah an thah i a tho ṭhan i Pentecost ni ah Thiang Thlarau ṭhawn a rat tikah cun ti na sinah ka ra lai a ti. Vawlei mi nih an ka hmu ti lai lo ti. Nanmah nan ka hmuh lai ti. A nawl ngaimi nih an hmuh cang lai. I Pentecost ni khan nihin tiang hi vawlei mi nih an hmu ti lo. Bawipa nawl ngaimi lawng nan hmuh. A zummi vialte nan hmu lo. Nawl ngaimi nih an hmuh. Sinain khakha cu Bawipa Jesuh chim ning ka chimmi si ko mu. Nawl ngai lo nan hmuh kho ko eh hmuh kho si ko. Sinan Bawipa Jesuh nih an ka hmu lai lo ti caah khan kha atu cu ka le ummi ka fanu le ka tunai ka chimmi te kha nan ka piah kho hnga maw? Thlalang te kha. PowerPoint kha nan kan kah piak kho la maw? Tunai kan kuatmi te kha alang kho tong eh eh ka le se ka le ka zoh sual. Ken le ka le ka va zoh sual mu kha te te hin selaw khi ka le le ka le he a khat ko ti tunai ka chimmi kha ka chimmi vialte kha tu hitin framework kan tuah. Framework Framework cu Mirang holh ahcun Framework of the Covenants and Laws and Process of Lives ti si. Kawl holh in kan leh tikah khan framework timi kha Kawl holh kan tongnak leng um cang. Mubawng Mubawng. Cule Framework of the Covenant timi kha covenants kha Kawl holh ahcun pringing sa chomia laws kha upadi mia tu le Judah bata pian ahcun upadi mia ti lon pingye chia mia ti mu pingye chia mia upadi mia nih process of life timi kha bawa phisin sang ya pung mia mu bawng ti si. Bible ca hi Genesis ngan pakhat hme pakhat in Biathlam ngan 22 tiang khi na rel tikah khin hitihin na kal si ahcun Bible khi pakhat hmanh na hlonh siang ti lai lo. Na kal tak lu ti lai lo. A ram thok dong na rel lengmang lai, na thaw chin lengmang, na thaw chin lengmang. Kei tu hi voi za le kum 20 ba ka nun tar voi 1000 rel ka tim. Cu voi 1000 rel ka tim mi cu voi 1000 ah ngol ding ka tim si lo, voi 1000 phan ve ding ka tim. Siapa zia voi 1000 lengmang cu na rel duh ce a thaw tuk i ngol ding ngol ngol khawh ding pawl si lo. Atu cu ka ngol duh caah ka ngol mi si loin caan ka ngeih lo tuk caah ka ngol mi si. Bible ca ka rel lomi hi ka rel huam lo caah cun caan nih a ka a ka za ka za lo caah caan ka ngeih pawl Bible ca ka rel. Zumpun hmanh ah Bible ca ka rel. Ka dinh ti na hmuh poah cu Bible ca ka rel cang. Dinh timi thut sawsawh cu ka siang bak lo. Ka siang bak lo. Sullam kha biakam ah sullam ka hmun hmuh cun Adam tefa pawl in nawl a ngaimi le ngai lomi kha ka vun zoh a lang tuk. Nawl ngaimi thluachuah an co ning le nawl ngai lomi thluachuah an co lo ning khi a lang tuk. A lang tuk. Abraham tefa i nawl ngaimi thluachuah an co ning le nawl ngai lomi thluachuah an co ning kha a lang tuk. Atu ah Jesuh biakam thar biakam thar i nawl ngaimi thluachuah an co ning le nawl ngai lomi thluachuah an co lo ning kha a lang tuk. Atu lio ah biakam thar an mah kannih cu nawl ngai lei kha kal loin zumhnak tiang lawng kan kal lo maw? Zumhnak cu zong te ngah dih tiah kan kal lo maw? Rangoon te hna cu zei an ti? Hi inn hi Jesuh min ka lak zumhnak in an ti an lak i an ngah lo cu an lang lo sau tuk an ngah lo cu. Philippines kan rak tlung i Rangoon ka phanh ka ah khan Rangoon i ummi kan pa pakhat kha kan bu ah rak lut i saya ti Zungci Chin nih Hilux ka tu si ting pai lai bi ati. Zumnak Hilux ka pakhat ka ting pai cang ati o khoi da um ti mala te u le ting pai tha de. 1994 ah khan zumnak in Hilux kha Bawipa Jesuh min zumnak Hilux kha ting ati a ting i 94 khan a thi tiang kha ngei lo. Kan i kha zumnak in lak kan i tim lengmang. Kha kha a palh maw te palh lo. Zum bak ca hau. Sinain nawl ka ngai lai i ka ngai lai tiah zumh ding si cu. Atu cu nawl ka ngai lai i thluachuah ka co lai tiah zum dingmi kha anih kha ka zum lai i ka ngah lai tiah zum ṭhan tikah cun zum le zum kha a hmailei zong zum hnulei zong zum. Nawl ka ngai lai i ka ngah lai tiah zumh hau cu. Zumhnak kha nawl ngai, Bawipa nawl ka ngai lai i thluachuah ka co lai. Ka nu le ka pa nawl ka ngai lai, thluachuah ka co lai timi kha zumh hau cu. Atu cu ka zum lai i ka ngah lai i ka zumh ti chan cu. Kannih kha kan duhnak zawn te kan thim i a process pi kan hlonh ta. Trust and obey tiah mirang hla kan sak piak kha. Trust and obey timi cu na zum na zum lai i nawl na ngai lai. Nawl na ngai lai i na zum lai. There is no other way. Lampi dang bak lo. Na zum lai nawl na ngai lai. Na zum lai nawl na ngai. Zum hnu cu nawl ngai bak hau. Kan nih cun zum hnu nawl ngai lo zum lawnglawng kan kan i chiah tikah cun sia na pa khi ka pa kan zum tuk e va ti lengmang law Nawl ngai loin na pa nih aho zeidah na zum ti le kan zumh ko ee ka pa na simi kan zumh ko va ti lengmang law na pa kha a hnu ah a ṭap lai mitthli lawng tla ko lai. Na nawl ka ngai lai ka pa na si kan zumh ti law aa lawm tuk lai. I khakha kannih kha zumh tiang lawng kan kal i nawl ngai kha kan duh lo kan i thim lo. Cutikah khan Adam in Jesuh tiang hi Bawipa Jesuh nih Pathian ka zum ti bal lo ka pa nawl ka ngai ti lengmang ko. Bawipa Jesuh biachimmi khi rel tuah u law ka zum a ti bal lo ka pa nawl ka ngai ti lengmang. Ka pa nawl ka ngai, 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 ka zum ka pa, ka zum ka pa, ka zum ti bal lo. Kan nih le Jesuh nih le Pathian kha ka pa ti wa kan ti amah bantukin ka pa kan ti ter ve tu cu Jesuh nih ka pa ti ka pa kan ti ve. Jesuh nih ka pa ti kan nih ka pa kan ti ve amah nih cun nawl ka ngai ti kan nih cu ka zum kan ti cang. Zumh tiang lawng kha Jesuh kan zul duh i nawl ngai le kan zul duh ti lo. Cutikah ni ah zumnak inn ka ting an ti, zumnak Kawlrampi ka ting an ti, zumnak Laitlangpi ka ting an ti, zumnak mi hnawng ka ting an ti, zumnak mi zumnak an lakmi kha tam tuk nain a hnu ah an co lomi kha an ban an i thei. An i theih tikah an lungdong cang. An lungdong cang. I ka han biakam timi cu ti zumh tiang lawng phan lo, nawl ngai tiang phan lo. Bia nan i kam hnu cu zum tiang lawng phan lo. Ka nupi kha ka nupi kan zum tuk ee ti lengmang a nawl ngai hlah ning law a lungfak tuk lai. Nupi le nan val le khi kan zum tuk ee ti lengmang law a nawl ngai lo a lungfak tuk lai. Ka vapa kan zum tuk dawkaw va ti lengmang la thin hung lai. Ziah na ka zum lo man ti lehlam lai. Nawl ngai hnu lawnglawng khin zumhnak khi a lang. Cutikah khan tunai Adam biakam Genesis a ngan pakhat hme pakhat in Biathlam ngan 22 a donghnak tiang hi hi biakam in rel u law biakam framework rel u law nan ngol duh lai lo zeiruangah pehtlaihnak hram fektertu cu biakam si. Kannih cu pehtlaihnak hrampi kha fehter loin hmunhma kan dawi. Hmunhma kan dawi. Bianabia fale nih hin pa le fa pehtlaihnak kha dawi loin pa roco an i tim. I fale nih khan pa le fa pehtlaihnak kha dawi loin pa nawl ngai loin pa lungton loin pa thit tikah roco ding an bawh. Cutikah ka pa tar te selaw roco te dah bawh lengmang ko lai chun ni tlak zang khuate pa nawl ngai loin cucu zu ri lengmang lai a pa nih ka fa zia zu na ri tin na ro ka co te ko lai ti lengmang selaw. Ni nih Khrihfa tampi cu vancung phanh le pa roco kha kan duh i nawl ngai kha kan dawi duh lo. Duh pon ka um lai ka pa ro ka co lai ti kan bawh cang. Khakha a hmaan maw tiah hmaan? A hmaan ko. Cu a fa na sin hnu cu ro cu na co ko lai ta. So maw? Cu fa sin hnu i ro co lo ah sinain pa le zeitluk nan lungfah lai. Pa le nih khan fale an hrinmi khi nawl ngai ding ah man hrin ro co ding ah. Nan ruat balmi si maw? Nan ruat bal lomi nak ah ka chim sual ngai thiam u. Nu le pa khi nan fale khi nawl ngai ding ah man an hrin ro co ding ah. An chuah cangka in ka fa hi a rak chuak cangka lawm tuk ka ro a co bak lai ka nawl ngai lo zong ah co ka nawl ngai zong ah co te a sa chung in tuah lai maw? A ka thah zong ah ka ro co seh tiah ka fa ka hrin cang i nihin ni ah a rak chuak cang i ka lawm tuk. Ka ro co bak lai ka nawl ngai zong ah co ngai lo zong ah co a zia ṭha zong ah co a zia chia zong ah co mi a thah zong ah co thong tlak zong ah co tiah hmanmi nan thawn ngam lai maw? Sa chung nan tuah ngam lai maw? Jesuh nih zeiti kei cu ti ka pa nawl ngai kha ka rawl si. Ka pa lungton kha ka nun chanmi, ka rat chan hnawh chanmi. A dongh tiang. Cu ruangah Johan ngan 17 a thla cammi mu. Johan ngan 17 a hme pakhat in 21 thla cammi khi. Maw ka pa, na ka fialmi vialte ka lim dih ti. Johan ngan 17 hme pali ah khin. I have completed the work you have given to me. Mirang holh dah dawh tuk eh. Lai holh cu Lai holh cu Lai holh cu kaa ziak rih lo mu. Mirang holh cu kaa ziak tuk cu. Father, I have completed the work you have given to me. Ka pa, rian na ka pekmi ka lim cikcek ti bak ko. Zeidah tuah? Biakinn le sa fawn lo, Bible siang le derh fawn lo, Reverend le ngah fawn lo. Nihin ni ah kanmah pastor nih kan duh bikmi mu. Tu pastor nih kan duh bikmi cu Bible siang di ta a hau, bachelor ka di a hau, master ka di a hau, doctor ka lak a hau, reverend ka lak a hau, biakinn ka sak a hau, member 30 tal ka ngah a hau. Pakhat man tuah ta man lo cu mu. Jesuh Khrih kha member zong la ta man lo, Bible siang zong sa ta man lo, sizung zong deuh ta man lo, reverend pakhat man le pek ta man lo. Ka thih tikah Khrihfabu rawk sual lai tiah reverend zong pe ta man lo. Cucu na ka fialmi vialte ka lim cicek ti ko. Zeidah lim? A hram thong dong tiang nawl a ngai cu. Nunnak pek nawl a ngai cu. Cun Paul nih zei ti? Philippi ngan pahnih he pakhan pali ah khan Pathian tluk sinak a ngei ko nain kha Adam zong cu Pathian tluk si a duh lo nawl a ngai ti lo cu mu. Pathian tluk sinak ngei ko nain ti nawlngaihnak kha aa thim i a niam bik ah tla. A niam bik sal sinak ah va phan i ti a nunnak pek ti. Pathian tluk sinak ngei ko nain nawl a ngai caah khi a niam bikmi sal sinak vai thim i ti nunnak a va pek. Cu ruangah a pa nih khan cungnung bik ah cawi ti. Cungnung bik ah cawi. Atu cu cungnung bik sang cu cawimi. Kan nih pehtlaihnak nih kan kan Jesuh Khrih a rum ning le a lianngan ning le a sunlawi ning le a bawi ning le van le vawlei ah a min siangpahrang sining pi kha a nawl ngaimi nih kan pemh. A nawl ngai lomi nih le Jesuh Khrih ka thlacam tikah ka pa Jesuh Khrih rawl ka ei cang le facang hung ka thim piak law. Kan duhmi paoh kan fial. Sizung an va kal i mizaw ta cang Bawipa rak ṭum law a lu kha rak tong law nangmah nih a zawtnak vialte rak dawi piak dih law nangmah zan khuadei rak itpi law thaizing khuadei tiang nangmah nih hnem law Jesuh Khrih kha nasma an hmunhma kan pek i zan khuadei a lu kan tongter. Fial khawh chung an fial thlacammi vialte nih. Zeiruangah a sining an pemh ti lo cu nawl ngai lomi nih fial khawh chung fial ning ruah cu mu. Khrihfa simi hi Pathian fial khawh chung fialmi hna. Cu hnu ah zei ti hoi ziah Bawipa na ka thei lo ma hi tluk kan zumhmi hi na thei lo ma ka ṭapa na thihter ziah na khamh ding si lo ma atu zong cu Laimi nih ca rak America an thahmi pa kha siapa Bawipa he zeiruangah a khamh lo ti si. Kei nih ah ka thei lo ah ka ti zong ziah na theih lai lo zeiruangah American pa kha a khamh lo hi tluk a zummi kha Bawipa hi a zumtu hna zong khamh a khamh aa tim lo ma ti si hoi. Kannih cu Bawipa kha a herhnak paoh ah kan kuat. Lo zong ah kan kuat, vom zong kan dawiter, vanzawng zong kan dawiter. Zarhpi ni ah kaa pum lai in ti hoi ka pa, zarhpi ni ka vai pum lai, lo ah ka ra te lo lo kha nangmah rak hang law, vom zong ka dawi piak law, ngal zong ka dawi piak law, vanzawng zong ka dawi piak dih law, chun tlak lo rak ka hang piak Bawipa khan pumter ti lo. Cu lawng pe lai cang ka va kal deng ti. Aa pumi hna nan lo ho nan zohkhenh Bawipa nan zohkhenh Bawipa aa pum ve lo maw? Nannih cu Bawipa tu kha lo nan nan hngahter i nanmah nan i pum. Kan rak hmuh ning ah khan Bawipa min te hmanh nih khin vom vialte nawl a pek dih kho timi kha an thei ti lo i a Bawipa hrim kha lo kan hngahter cu. Kan rak pemh ning ah khan mu nawl a ngai lomi nih Bawipa ṭhawnnak an pemh kho ti lo zia kha i hi biakam in Bawipa a dawimi hna cu ti Baibal ca hi ngol an siang ti lo kha atu cu siapa zong Baibal siang kai kei zong Baibal siang kai Baibal siang kai mi kan tampi cu mu Philippine ah Baibal siang kan kai i Mirang pawl nih tla an kan chimh American pawl an kan chimh kan sia te cu American mi an tam cu mu zei an ti Baibal ca nikhat ah minute pazit nan rel tiah an kan hal Baibal siang kan kai ta cu ka rel ve lo cu mu rel bak ve lo cu kei kha American pastor pa nih Baibal ca nikhat ah minute pazit na rel tiah ka hal i ka rel rih lo ka ti aw na rel a hau ti minute pazit a tlawm bik minute pakul nan rel a hau ti si American ah pastor pawl khi nikhat ah minute 15 an rel kho lo. Cun nikhat ah minute 15 a rel kho lomi pastor cu pastor an ṭuanmi khi kum li lawng ṭuan kho kum li an chuak ko ti si. American pastor nikhat ah minute pakul a rel lomi Bible a rel lomi cu pastor kum li lawng ṭuan kho i pastor nih din lengmang ti si. Cun American pastor khi tu khan tla tuk nih din lengmang. Kei zong ka rak zum ve si teh. Oh, nikhat minute pakul a rel huam ha nifatin te cu. Caan caan ah minute panga kan rel ahcun minute pathum kan rel ahcun rel lo kan um lai ti ka rak ruah ko. Ni 40 tang cung va phan thiang thlarau van cawnpiak cun nikhat ah nazi pariat te hna ka rel cang. Nazi paruk te hna ka rel cang. Atu cu tlangcung ni 40 rawl ka ul 1992 nihin tiang hi kum 33. Nikhat ah minute pali panga cu a si kho lo. A si kho bak lo. Nikhat ah nazi pathum pali panga paruk. Cu hmanh cu ka lungtling kho lo. Ka rel lio bak ah hin ka ngol lai lo ka ti lio bak ngoltertu in ra lawnglawng ka ngol. Cu hmanh ah cun an ka ngolter hmanh ah ka ngol rih lo. A ka ngoltertu hi a phu ma phu lo ti ka zoh. A phu lo cun ka ngol lo. Cutluk tiang Bawipa nih khan Baibal ca biakam ṭhawnnak kha a kan cawnpiak. I biakam in kan kal hnu lawnglawng hin kha atu cu biakam kan kal tikah khan tu kanmah hi mu ka um hi kha hi biakam in zoh tikah hin Adam biakamnak ah maw na um Abraham biakamnak ah maw na um Jesuh biakamnak ah maw na um timi kha mah tein i hal khawh sang cu hal khawh sang. Kei hrinṭhannak rak co hnu ah khin Jesuh biakamnak ka um chel, Adam biakamnak ka um chel, ka duhnak paoh kaa ṭhial, Abraham biakamnak ka um chel. Ka duhnak paoh ka rak i ṭhial i khakha ṭhial kho chungah Yoshi min ta bantuk ka umter. Ka pemh lo caah, ka pemh lo caah. Atu cu vancung pennak ka luh hnu ahcun Jesuh biakamnak ka um. Aa biakamnak kha zeiti kha Aa biakamnak kha ka bochan lai Jesuh biakamnak. Asia Adam biakamnak ah na um si ahcun ti a biakam a thi. Cu ruangah Pathian um lo na ti kho nangmah nawl si ko. Biakam a thi cang caah. Pathian he bia kan i kam lo nangmah nawl. Pathian um lo nangmah a um cu um ko nain kan i chawn lo nangmah nawl. Ninia Pathian um lo ti nang nawl nan nei. Pathian um lo, Pathian sertu um lo, Buddha nih sertu um lo ti ko. Adam tefa cu biakam a thi caah khan aa fiang lo men tam tuk. Aa fiang lo ko lai. Abraham tefa cu Israel mi khin si, kanmah kan si lo cu. Tu Israel mi Bawipa nawl ngai lo men tam tuk, tam tuk. Kan cu Israel mi a si ti hnu cu hramhram in van ah kan cawi cu si lo. Israel mi zong kha nawl a ngai lomi cu thluachuah an co lemmam lo. An co lemmam lo. Bible za zei Israel mi nawl a ngai lo thluachuah an co lemmam lo. Lemmam lo. Tang bik ah thlang hna. An fale sa tiang eiter hna. Nawl a ngaimi dah cawi hna vawlei cung cung bik ah cawi ko hna. Ya tu kan nih cu Adam tefa zong Israel miphun zong Jesuh biakamnak luhnak nawl a kan pek i Jesuh biakamnak a lutmi cu biakam thar ah kan lut. Ya tu cu biakam thar ah maw na um duh, biakam hlun ah maw na um duh, biakam thiam ah na um duh i thimnak nawl kan nei. I kan neih tikah biakam thi a thim zong an um lai i biakam hlun a thim zong an um lai i biakam thar a thim zong an um lai so le a zate a thim zong an um ko lai mah nawl si ko mu. Kei cu tu hi biakam thar ka thim i biakam hlun zong kaa thim ti lo, biakam thi zong kaa thim ti lo, biakam thar bak kaa thim. Tenglam sumkhal tlaih in kaa tlaih bak ve ko. Tenglam sungkhal ten kaa tlaih ve i biakam thar in ahohmanh nih a hlun an ka hlonh kho te lo. Nemmam kaa hlonh lai lo. Biakam thi an ka hlonh zong kaa hlonh lai lo. Biakam thar ka um ko lai. Cucu zei a si? Pathian khi ka pa a ti. Ka pa a ti. Biakam hlun pawl cu Bawipa an ti. Bawipa. Biakam thi pawl cu phaya an ti sawsawh. Phaya, Pathian an ti sawsawh. Ni ah biakam thar an lut hnu ah Pathian ti na ti si ahcun khakha cu na ral ṭha tuk tinak. Mah pa bak a min au lengmang cu mu. Richard pa na fapa nih khan a min in au lengmang selaw dinun na ruah. Na fapa zan le sianginn ṭum lai na min bak in in au selaw dinun na ruah. Nangmah nih khan ka fa na ti te lo cu mu Richard ti bak ve lai. Amah nih khan na min bak an au lai. Mister an ti chih rih hoi lai. A ngah ko e. Sinain a thawtnak kha a dang tuk. Cucu kei cu Bawipa Pathian khi ka pa, kan pa ti hmanh kha a thaw tuk ti lo. Kan nu he breakfast kan ei di Philippine ah. Nangmah nih thlacam law ka ti ei law ti. Ka pa ka ti nangmah pa lawng si lo keimah pa lawng si ve ti ei le sorry ka ti. Ka rem ṭhan. Minung pahnih thlacam ti lio i ka pa ti cu. A duh bak lo. Nangmah pa lawng si lo keimah pa lawng si ve ti ka a le ka ti ka lau tuk cang i ka rem ṭhan lai ti ka rem ṭhan kan pa. Ka pa ti a thawt tuk caah khan kan pahnih kan simi ka ruat manh ti lo. Ka pa nangmah pa lawng si lo keimah pa lawng si. Tak he ka mi ka dau i cucu lai lei phung le thlacam se thlacam le mit au phung so mu. Biaknak lei pawl cu ka pa ka ti le kan nu nih khan ei a dih hnu ah ka chim te ko lai tiah aa sum lai cu mu. Vancung ram zong ah lo nangmah pa lawng tak pa hong si aw a si tak he kan pahnih kan thawk ṭhan. Pa chon cu a hram thawk dong tuah hau lo cu te. Kan i biaknak lei cu a hram thawk dong kan tuah ca khan ka pa ti ei ka pa ti khai cang a dih te ka chim te lai. Kan cu bia vialte cu Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam. Amen tiah ziah ka pa na tiah ka ti leh ṭhan kho si ti lo cu mu. Nangmah pa lawng sual pa si ve tu ah si tak the pahnih rem kho si mu. I nangmah pa lawng sual keimah pa lawng si ve timi kha ka pa bia kan ruahmi si thlacam cu. Thlacam timi sullam cu cu pa he biaruah su. Kan i pa he biaruah timi kha kan pem kho lo i phunglam thlacam kan pem tikah cun ka ka pa ka ti le cu ka nu nih khan nangmah pa lawng sa ti ngam lai lo tiah a sum chih lai ka pa ka ti lengmang lai a sum lengmang lai ka pa ka ti lengmang sau nawn ka cam ahcun ka pa kha voi hra ka auh man cang lai a dih hnu ah ka pa voi hra na auh na ka auh piak lo ti cun cam ṭhan kho si ti lo cu biaknak lei cu thaizing kan cam te lai cu an ca cam ṭhan kho te lo ti lai cu mu kha biaknak lei cu pehtlaihnak sullam nak in khan a phunglam kan duh deuh cu. Sinain mah pa le fa biaruahnak ah a phunglam an i ruah, silole a sullam an i ruah mu. Pa le fa bia kan i ruahmi ah khan phunglam ruah in maw hmual a ngei deuh lai, sullam ngei in dah hmual a ngei deuh lai mu. I kan khua i tarpa ka tang kha kan hme tein zu ri lengmang mi si, zu kha ri tuk i kan khua i zu an dahnak kip ah kha amah kha zu zu zohtu, zu zu lam sialtu si. Philippines kan va kal i kan rak kir ah khan a rak hring ṭhan ai. A kum 70 phan hnu a hring ṭhan. Kum 70 tiang Bawipa thei lomi Enoch cu kum 60 tiang Bawipa thei lo ti si. Abraham cu 70 kum nga tiang, atu ka ṭang cu 70 tiang Bawipa thei lo. 70 ah rak thleng i zei ti thlacam an pek ah khin biakinn ah thlacam an pek khan ka pa ti bang cammi dang kha chim chih lo ka pa. Kei nih ka ṭang ka ti zero ah dah biakinn ah thlan in camter i ka pa na ti vancung khuami kan pa na ti lo ti ai na theihmi lo dai tein um ti zero nga tiah ka ti vok rawl ka chuan ti a inn chungah khan Bawipa theih cang kan vok rawl ka chuan i vok rawl kha a tlok ti paluk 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 a tlok i hla ka sak i ka pa ka lawm tuk in a fa na ka ser Jesuh nih fa ka ser ka lawm tuk ti mi khan kha hla ka sak an vok rawl kha a tlok mi kha ka va cawi cang ti ka va cawi tang ka va thlak cang kha kha hla ka saknak khan ka cawi rih lo tiah ka ruah i ka va cawi ṭhan lai ka ti cu tang a thlak mi bak ka lamh ko ti tin vok rawl ka lam ka keng lam cu cur ti a ke kha mu cur ti ka pa ka ti ka cawi a kang lo e ti cu ka pa ka ti mi ah khin ṭhawnnak a um cu biakinn cam zong ka pa lawng cu midang cu pa hna seh pa hna seh keimah lawng ka pa ka pa ti bang cam a sullam ka pem tuk ti Ini ni ah a sullam pemmi hna nih an kalpi hmual ngeih ning le sullam pem lo a kalmi nih kan kalpi hmual a ngeih lo ning khi kan thleidang lem lo. Kan thleidang lem lo. A donghnak ahcun hmual ngei lomi pawl nih khan a si kho lo, a si kho lo timi an hman lengmang. Hmual a ngeimi nih le a si kho, si kho timi an hman lengmang i cuticun vawleicung pi hi kan kal. I tampi cu biaknak lei kalmi cu ka pa an timi zong hi a sullam hi vancung phanhnak an ruah sawh. Cu hnu ah Israel mi hna an uar. Ni ni ah Israel miphun vialte le Adam miphun vialte lakah a lianngan bikmi cu tipil petu Johan. Bawipa Jesuh khan hal. Nu paw chung a chuakmi vialte, Adam te ci vialte le Abraham te ci vialte, nu paw chung chuakmi vialte lakah hin ti tipil petu Johan hi a lianngan bik si a ti. Mirang holh ahcun mu Lai holh ahcun lianngan ti ko si mu. The greatest si a ti. Sihmanhsehlaw a vun ti, vancung pennak a lutmi ah a hme bik khi tipil petu Johan a ngan deuh. Cun kei hi tipil petu Johan ka ngan deuh. Cucu nizan ah chim nan ka vel hnga. Cucu nan pem cang i nan ka vel duh ti Tipil petu Johan ka ngan deuh. Vancung pennak chung a hme bik kha tipil petu Johan a ngan deuh. Khakha na rel tikah na lungtling kho lai lo cu ti na ngan deuh kho hnga aw na ti lengmang lai si lo. Sinak in a ngan deuh. Jesuh Khrih a tuahmi si. Kanmah tuahmi si lo caah khan. Kha sile pariat phan cang biahalnak he kan vun kal lai mu. Se kan i lawm tuk biahalnak lei ah khan kan van kal colh ko hna la mu. A dang a ṭialmi nan um ti maw? Ka nan chiahmi lawng kan lak ko la mu. Eh, sen rut pa nih pakhatnak ah a van hal ta seh la ti. Matthai ngan pariat a hme 12 te hi hal kan duhmi si. I vancung pennak vancung pennak chungah luh timi kha online in na chimmi hna zong kha ka rak ngaih pah lengmang. I cun vancung pennak chungah luh tiah timi cun vancung pennak chung a lutmi hna cu nawl a ngaimi kha vancung pennak chungah a lut ding khan ka ruah hna le hika ah a hlei a hme 12 hi ka van rel ta la le sihmanhsehlaw vancung pennak chung i a um ding a simi hna tu kha cu khualeng muihnak ah hlonh an si lai i cuka ah cun an ṭap lai i an hacang an i rial lai tiah a ti. Le vancung pennak chung i a ummi hna cu tiah a ti tikah hin mi hi zeidah Mathai a ngan a ngan pariat a hme 12 nih hin a chim duhnak si timi te kha pakhatnak ah hal kan duh. Cun a pahnihnak ah Mathai 20 le a ngan 22 a hme a hme 11. A sawmmi hna va zoh awkah khan siangpahrang cu a vung lut i nupi ṭhitnak puai ai nupi ṭhitnak puan aa aih lomi pakhat a hmuh. Siangpahrang nih cun ka kawi zeitindah hika ah hin nupi ṭhitnak puan aih loin na luh na luh na luh zia tiah a hal. Mipa nih cun Zeihmanh a chim lo. Cun siangpahrang nih khan a sinum cu a thawh hna i, A kut le a ke kha ṭem u law khualeng muihnak lakah hei hlonh u. Cuka ah cun va ṭap sehlaw a hacang vaa rial seh, tiah a ti. Zeicahtiah sawmmi cu an tam nain thimmi cu an tlawmte, tiah a ti. Le nupi ṭhitnak puan ai aih lomi a timi kha makhakha a nawl ngai lomi maw a ti hnawhchan, zum lotu dah a ti hnawhchan timi te kha makhate kha hal kan duhmi si kai lawm. Siacin Ruth pa i a van halmi kha a van leh colh ko la mu. Ruth pa i a halmi kha khan a halnak zawn te thengmang ah khan mu kan vun ceih dawh lai mu. Hi pakhatnak cu Matthai ngan pariat a hme 12 ah khan si lai i Matthai ngan pariat a hme 12 na relmi ka van rel ṭhan tuah lai mu. Na rel na rel lio ah khan a dang zong ngai ve ko lai tu ka van rel ṭhan tikah na relmi le ka relmi ah khat a khat lo ka van zoh tuah lai mu. Cu bia cu Jesuh nih a theih tikah a khuaruah a har i a zulmi mipi mizapi hna cu, "Hi pa bantukin zumhnak a ngeimi Israel mi hna lakah ahohmanh ka hmu hna rih hna lo. Hihi va philh hlah u, nichuahlei nitlaklei mi tampi an ra te lai i vancung pennak chungah cun rawl Rawl. Ha? Pariat zeizat eh? Ah, a si ko lo maw? A ngan pariat a hme 12. 12 in ti ka le hi sana. Oh, ani cu phiat lan tuk ra khan kei khat. Eh, okay, okay. A phiat lan tuk ah khan cun a hnar long lang lai a mit lang sul lo ti. Si si. Si ko, si ko. Kan ni cu a cang khat te rum lo khan a phi kan kawl tikah cang khat te cun a vun fai deuh lo ca khan mu. Hi va philh hlah u, nichuahlei le nitlaklei in mi tampi an ra te lai i Vancung pennak chungah cun rawl danghnak cabuai ah Abraham le Isak le Jakob hna he tiah an ṭhuṭi hna lai. Sihmanhsehlaw vancung pennak chung i a um ding a simi hna tu kha cu Salomo a um ding a simi hna tu kha cu kha na hal duhmi si ti kha a sia nihin ni ah a hrin ṭhan i ral aa domi hna hi teh vancung pennak chung um lo vancung pennak chung cun ngaihthiam ngaihthiam nawl ngai tangdor si mu tuni ni ah Khrihfa ngaihthiam lo nawl ngai lo tangdor lo ral a domi hna hi teh a leng ah doi lo ahcun chungah cun an tel lo chung. Cu tikah an ṭap an ai hram lai timi cu nihin ni ah Laimi vialte kan ṭap an ai hrammi cu pennak chung luh lo sa ko cu. Cuticun te a lang kho maw? A lang kho le inn na va ruat ta lai zarh thum hnu ah kan i ceih te lai ta. Ti voikhat tein cun cohlan a fawi lo an ti. I tutan ah an ka hal i ka chim i a dang cu va zoh rih hlah u, ramdang va zoh rih hlah u, Africa le va nan kal a har deuh, American le kal a har deuh, ramkip phanh a har deuh caah kanmah Laimi te kan chungkhar te ah hrin ṭhan ka si timi pawl ngaithiam an duh lo, daihnak an duh lo, tangdor an duh lo, nawlngai an duh lo i ral an i do. Cucu tu hi vancung pennak chung um leng ah an ṭap lo maw? An hram lo maw? Thla an phuah hmanh pen hla tiang pen ṭap khi. Atu atu lio Laitlang hla phuah thiam bik pa te cu a hla khi zo la ṭap lawng te ṭap ko khi. Saṭial uk khi. Pen na leng ah chuah ca su. Chungam sa ṭap ṭap hau lai na cu. A hla ngeih a nuam ning le mitthli tlak a ṭhat ning le kan hnap te hna chuah ning khi. Kei hmanh a hla ka ngai ve ka hnap lawng chuak ka celh lo. Kei ca chungah ka um nain a leng ummi pa kha ka ṭahpi ve. Daihnak tuah timi cu ti ngaihthiam lo ngah lo. Ngaithiam lo zei daihnak hmanh lo ti si vancung pennak chungah. Sian vawlei pennak ahcun ngaithiam ngaithiam lo daihnak um lo timi kha an chim lo i vawlei pennak tangka in daihnak meeting an tuah i he tiah Uyopa tangka an phorh i meeting an va tuah i i ngaithiam u si law tiah an vai sawm i chunglei ah um lomi lenglei i ngaihthiam cu pennak leng si ko. Kha kha zawn te kha atu cu kha zawn te na hal caah kha zawn te bawmhnak lak a har deuh si ahcun Johan a ngan pakul ah kal tuah a si. Johan a ngan pakul. Jesuh Khrih nih a kan pek tami. Johan a ngan pakul na vun kan rel piak tuah lai mu Ruth pa nih mu. Johan a ngan pakul a hme hlei kua in 23 tiang na kan rel piak tuah lai mu. Johan a ngan pakul a hme hlei kuan 23. Zarhpini zanlei santlai nawn ah khin a zultu hna cu an i pum i Judah upa kha an ṭih hna caah inn ah an i hrenhkhumh. Jesuh kha a ra i an lakah cun a hung dir. Nan cungah daihnak um ko seh, tiah a ti hna. Cu bia a chim dih cun a kut, a kut le a hnak kha an, a hmuhsak hna. Bawipa an hmuhsak caah a zultu hna cu lunglawmhnak in an khat. Cun Jesuh, Jesuh nih cun nan cungah daihnak um ko seh. Ka Pa nih a ka thlah bantukin kei zong nih kan thlah ve hna, tiah a ti ṭhan hna. Cu bia cu a chim dih in a thaw a chuahhnawh i Thiang Thlarau kha hmu ko u. Mi kha an sualnak nan ngaihthiam hna ahcun ngaihthiam an si ko. Nan ngaihthiam hna lo ahcun ngaihthiam lo an si ko, tiah a ti. Kha Jesuh nih ka Pa nih a ka thlah bantukin kan thlah ve hna ti. A pa nih vawlei cungah a rak thlahmi cu vawleipi ngaihthiam ding ah a rak thlah. Atu cu Jesuh nih vawleipi ngaihthiamnak kan thlah ve. An sualnak na ngaihthiammi paoh cu Jesuh nih ngaihthiam an si lai a ti. Amah kha ngaihthiam dar lo in kanmah nih ngaihthiam hau. An sualnak na ngaihthiammi paohpaoh Jesuh nih a kan thlah ve caah tu an thlah ve vancung pennak na luh si ahcun an thlah ve si ahcun an sualnak na ngaihthiammi paohpaoh ngaihthiam an si lai ti si. Kha Vancung pennak ah um dingmi hna cu an sual ah ngaihthiammi paohpaoh ngaihthiam a si lai kha vancung pennak ah um dingmi pa kha sual ngaihthiamnak a put ti lo caah leng ah dawi si. Lengah doi si tu cu a lengah mitthli he hacang rialnak he um ko. Zeitluk thla cam lawng ah hacang rial ko le. Ngaihthiam lo hnu cu. A van i pe kho pe kho lo ti kan pe thluahmah lo dah si kho chung i mu kan pe lai hleidon cu fai lo i mu hleidon cu dollar tampi liam hau ca kan liam ko lai ta mu cun ah dang ka van chim thluahmah lai a pe hlan lo tung pakhat a hau zong ah muli pakhat hau zong ah kan kawl thluahmah ko lai cule a pahnihnak na van relmi kha Mathai 22 ti a hme 11 kha. Va lut hoi i daihnak a put lo, nawlngaihnak a put lo, ngaihthiamnak a put lo i leng ah dawi u ti si hoi ko. Ka hrin ṭhan Pathian fa a si i pennak chungah lut i ngaihthiamnak a put lo, dawtnak a put lo, miphun a put. Doctrine a put. Zian dawtnak le ngaihthiamnak na put lo tiah Jesuh nih hal le a let lo a ti. A theih ko cu teh. Theih ko cu na leh ngam hlah. Kha cutikah leng a chok law ti kha Mathai a ngan panga a hme si kha Mathai ma kan kal hmasa Luke kan kal hmasa nga bawmh com to si mu Mathai ngan bawm lai mu. Mathai ngan panga bawm ta si mu. Mathai ngan panga. Mathai ngan panga kha. Mathai ngan panga a donghnak te kha. Mathai ngan panga a hme 43 in 48 vun kan rel piak to. Vancung pennak campiak na mu. Mat Nan ral kha va daw hna u law an hremtu hna kha thla va campiak hna u. Cuticun vancung khua i a ummi nan Pa fale cu nan si lai. Annih nih cun thil a ṭha anih nih cun a ṭhami he a ṭha lomi he an cungah a ni kha a tlanter i ṭhatnak a tuahmi he ṭhatlonak a tuahmi he an cungah a ruah kha a surter. Zeicahtiah an dawtu hna lawng na dawt hna tikah Pathian nih laksawng an pek hna lai. Uh, sorry, zeitindah an dawmi hna lawng na dawt hna tikah Pathian nih laksawng an pek hna lai. Ngunkhuai khawltu hna hmanh nih cucu an tuah ko ṭung. Cun na hawikom lawng kha na chawnh hna ahcun zeital a hlei in na tuahmi a um maw? Pathian bia lo hmanh nih cucu an tuah ko ṭung. Vancung khua i a ummi nan Pa a tlin bantukin nannih zong nan tlin awk a si. Kha atu lio i vancung pennak hrin ṭhan simi vancung pennak kan lut i vancung pennak chungmi ngaihthiam nawlngai tangdor mu pakhat hmanh i put loin tucu miphun doctrine huatnak sualphawtnak kan i put tikah cun leng chuah hau zung leng chuah hau zung kha asile pakhat in kan bawmh lai mu nupi zia nupi chit puai chung dara angki na hruk lo tiah a hal i a let lo zia dah leh hnga lo ka hruk man lo ti tal ti awk sinan ti eh ka vala man lo ti tal ti lo ti Bawipa Jesuh nih vala ta ti bak lo chuah u ti bak si ko i khati khan kan vun bawmh thluahmah cun thaing hrawng cun a fiang tuk lai na cu ti bawmh ding ahcun caan cu kan neih hau ve hoi ti. Oh. Eh, ṭha tuk, ṭha tuk. Khakha nun lio ca ma si thi hnu ca tin ti. Eh, sile Mathai ngan 13. Mathai ngan 13. Mathai ngan 13. Mathai ngan 13 mu. A hme 36 in 43 tiang vun kan rel piak tuah u. Kha an pa pennak chungah ni bang nan ceu lai timi kha tunai Ruth pa hal bantuk khan vancung ah maw kan ceu lai vawlei ah timi mu. Kha sia tunai na relmi ah khan hi hi te a me 38 nak te hi te vun rel ṭhan tuah. Kha vawlei si ko lo maw? Vawlei ti ko lo maw? Vancung tiah voi kham nan vancung tiah chim bal lo ee. Mathai chung ah hin 30 le voi li a chim i mu. Vancung te voi kham nan chim bal lo. Luke chungah 30 le voi nga a chim i vancung te voi kham nan chim bal lo vawlei lawng te chim ko. Lawng te chim ko. I caan kan deih ahcun kha chim thluahmah a nuam tuk le nan keimah chim lawng nan i rin hoi nan nan tha thu sual lai rel ve tu a nan khuaruahhar lai nan ngol du ti lo nan ngol du ti lo wine a dingmi he nan lo lai nan ngol du ti lo. Cuticun a lang kho dengmang maw? Eh, siseh. Kha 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 vawlei kha hmun 50 um. Hmun 50 um. Hmun khat lawng um lo. Eh, ka tin ti a caan um rih ti ṭha tuk. Ka rel ko lai mu. Kha. Kan lim ko lai mu. Dang ka rel lai mu. Eh, ṭha tuk. Hihi cu sepa nung na ka rel piak tuah kei ka mit ka mit hman he si ka van i harh deuh. Kan Baibal ah Pathian cu thlarau a si caah a biatu hna nih thlarau le biatak in an biak awk a si a ti duhnak na kan chimh fiang kho lai maw? Eh, Thlarau le biatak in. Fianter ding ah ti. Khakha chim in cun a fiang kho lai lo. Minung nih kan chim thiam lo. Minung chim in fian a har bik. Thiang Thlarau chim ah khan a fiang. Curuangah atu a halmi hi fian ding i na lung chungah na duh cang a si ah khan cun rawl ni 21 va ul law na fian cikcek. Minung chim hau ti lo. I Jeremiah 31 a hme 31 37 ah khan mi nih cawnpiaknak an i fiang ti lo ti si. Keimah nih ka cawnpiak hna lai ti si. Keimah nih ka chimh hna lai ti si. Jeremiah 31 a hme 31 37 ah a ṭial lai mu. I atu ah mi nih kan i cawnpiakmi pastor nih an kan cawnpiak le Bible siang cawnmi nih khin kha kha cu fianter kho ti lo. Sinain Bible siang kan cawnmi khi tamain tampi an kan cawnpiak i hmual ngei tuk ta. Jesuh chan ni hin tiang kum thong hnih chung tamain te kan cawn cu hmual ngei tuk ta. Cun kan pale pawl nun zia te han ṭialmi kan cawn i hmual ngei tuk ta. Bible cang hmual ngei tuk sinain chunglei ṭhawnnak cu Bible siang na um lo. Rawl ul thlacamnak ah um. Rawl thlacamnak ah um. Rawl ul thlacamnak ah khan Thiang Thlarau nih a fiannak ah hmual ngei tuk. I keimah nih khan ka chim le zong a fiang kho te lo i rawl ul thlacamnak bak ah um ko. E ni zan ti ni kha eh sorry ni zan ti ni zahan kha si mu zahan kha India rawl ulmi pakhat Hriphia rawl ulmi ni 40 ulmi mu India ni 40 ulmi zahan ah a dihmi pakhat Delhi ah mu Hriphia a dihmi pakhat American ah a dihmi pakhat cule American ah pakhat Hriphia pakhat India Delhi ah pakhat cule pakhat cu America ṭhiamṭhiam si rua. Pali nih an ka chawnh i Bawipa na chawnhmi hna kha an ka chimh. An ka chimh i ka ka khuaruah har ko. Zeiruangah kaa fian tuk an ti. Minung fianter khawh si lo zia kha an chim. Kaa fian tuk ti si. Kaa fian tuk ti si. I atu zing ah ka chawnhmi pa fapa cu ka pa ni 21 ka rak ul lio ah khan keimah ka rak ruahmi tampi kha atu ni 49 lio Bawipa rak fianter ti kan ruah ciami hmanh khi a fianter ṭhan kho. A fianter ṭhan kho. I khakha cu tu ah nan halmi kha hmual a ngei. Minung fianter khawh a si lo caah si lo minung kan fianter thiam ti lo. Minung kan thiamnak nih khan a phan lo. Thiang Thlarau ṭhawnnak a rami sa khan mu minung nih khan kan fianter kho ti lo. Bia bia tu lio i computer tu lio messenger pawl kha mu messenger pawl kan i chawn i kan hmai kan i hmuh tikah cun Laitlang lei nih hawi nan i chawn ti oh ka tupa he tu ka dam America na lih lawng te hi America um ko hi ti na lih lawng te ti cu chawn hin aw ti an chawn ti khoi na um ti America ti zin America mi kan rak lang kho ti aw kha kha internet ṭhawnnak si Cun zin Pathian na chawn khawh Thiang Thlarau ṭhawnnak si Thiang Thlarau ṭhawnnak chawn si Minung ṭhawnnak in aa chawn kho ti lo. Internet ṭhawnnak in kan i chawn. Viber ṭhawnnak, Messenger ṭhawnnak kan i chawn kho. I Messenger na ngeih lo ahcun a ngah lo. Viber na ngeih lo zong ngah lo. Thiang Thlarau ṭhawnnak kha na hal lo ahcun na, na, na hmang kho ti lo tinak tu mu. Si bak. Can ka hlonh man hlonh lo ti. Hna khat lawng ma si? Eh, siseh. Sepa nangmah nih ka lan pek ṭhan tuah la mu. Pastor timi hi Baibal chungah zeitindah a um? A sullam? Pastor nih Khrihfabu hi hruai selaw a ṭha maw? A chim duhmi cu pastor hi Baibal chungah zeitindah a sullam le a rianṭuannak kong si. Si bak. Hi hi cu mu a ka haltu a ka haltu kha a ka haltu lawng si lo nan zaten mu AI ah va hal u. AI nih a chimmi kha hmual a ngei bik. Kan nih kan chimmi cu hmual a ngei lo. AI kha vawlei cung vialte pastor a theih dih hna i kan nih cu vawlei cung pastor kan thei dih kho lo i kei hna cu like atu ah Hakha pastor zong ka thei lo, Khampat pastor zong ka thei lo, Kalimi pastor zong ka thei lo, American pastor zong ka thei lo. Keimah le hi siapa zong kan i thei i AI cu vawlei cung pastor vialte a theih dih hna i va hal u law an chimh hna le nan khuaruahhar tiang an chimh ko hna le a lung ani cu lungdong hmang lo a lungdong kho lo nizan ti ni ah Denmark ah khan pastor pa bia kan i ruah i bia kan i ruahmi kha pastor pa ka chim i hihi Bible siang na pa mau kha va hal lengmang i pali bang hal an kan phitmi hman nakin AI phitmi kha hmual a ngei deuh e ka ti pastor pa a si bak a ti cun kan fanu nih khan AI cu tluk ma fim tiah ti aw cu tluk ma fim e ka ti AI na theih lomi cu pakhat lawng um ka hei ti ve zeidah si ding vanram ah thei lo ka hei ti cu pastor pa nih ka hal tuah lai mu ti hal tuah ti a vun hal cu a ka theih cu vanram um na thei maw ti thei e ti pastor si a va chim ko ma ai zeiti dah rak ka hal ka thei tung lo a thei taktak a thei taktak i Pastor timi hi Baibal chungah zeitindah a um? Laiholh kha cun AI kha thiam rih lo ti. Laiholh thiam rih lo ti. Oh, AI kha Laiholh kha thiam rih lo. Kawl holh ca thiam cang. Kawl holh le Mirang holh le Norway holh ca thiam dih cang i Laiholh kha cu a thiam rih lo. Zong cu ka palh kho men mu. Cu ruangah Laiholh in na hal ah khan cun a lungmit lai i. Denmark holh maw na hal lai, Norway holh maw le Mirang holh maw na hal ahcun a chimh dih ko lai. I pastor timi hi Bible chungah zeitindah a um a sullam? Oh. Pastor nih Khrihfabu hi hruai sehlaw a ṭha maw ṭha lo? Oh, AI nih a theih dih ko lai. America tu kha an i thei sual cu pastor nih ma hruai le Khrihfabu an i thei sual an i an i vawlei cung vialte a thang dih kha mu. I Pastor hruainak bu um bantuk khan Khrihfa upa hruainak bu um ve ca khan mah le bu kip ah khan a um cio ca khan ve hi zawn te hi cu mirang holh ahcun mu Bible si lo minung kan i hruai ning hi hi si tunai ka chimmi kha biakam i hruai ning ah hin cun ti khua a hmu khomi hruai le hmu kho lomi hruai kha aa khat lo khua hmu kho lomi hruai kha a hmu khomi hruai he aa khat lonak tampi um i hi bantuk a buainak pawl hi khua hmu kho deuh lomi pawl kan buai deuh. Khua hmu kho deuhmi pawl kha tlawmpal te ṭum deuh. San buai lo cu um lo kan buai dih ko. Vawleicung buai dih ko. Kan buai cio ko lai buai dih ko. Khua hmu kho deuhmi le hmu kho deuh lomi te kan i dang i si ko. Atu kan i reng kan bu zong a buai tuk. A buai tuk nain khua hmuh khawh kan i zuam ve. A buai lo te kan hei a buai lo bantuk te kan hei um lengmang ve ko. Christmas ah kan buai ciammam i can um ko ti. Christmas buai ciammam kan chat chairman pa nih khan kan chat chairman pa nih khan Christmas ni ah kan ei dingmi vok an cawkmi kha voksa cuai nga arsa cuai nga an cawkmi kha voksa an cawkmi an rak putmi kha chat chairman pa nih khan a cawi tin a cawi hi cuai nga si bal lai lo ti cawk ko kan chat chairman pa kha a lungrang tuk ve mu cuai nga si bal lai lo a ti khan cun a cawtu hna kha buin an chuak cang. Buin kan chuak ti si ko. Nihin thawk in buin kan chuak. Chairman pa nih a kan zum lo ti si. Cucu Bible ca kan kawl kan hmu ti lo. Bible ca voksa cuai nga si lo timi cu kan hmu ti lo. Cule Christmas ni ah voksa cuai nga a tling lo ruangah member an chuak timi kan hmu ti lo. Cu ruangah khani kha cu khate buai ning te khan kan dai. Cu hnu zarh khat ah khan kan i tong hna i kan i capo mi si kan ti dai do. Chan khat lio te ah capo ti usih mei kang lai. Zeicahtiah a thin an thin hung tuk cang i vun kan chuak tu si ko. Chim duhmi cu thil kan chimmi biafang khi theih sualnak hmun ah a phan lengmang mi khi a hmuhnak tlawmmi nih khin a hmuhnak tammi khi an ngaithiam kho lo. A hmuhnak tammi tu nih khan a hmuhnak tlawmmi kha ngaithiam fai deuh. Curuangah nan lakah khin an theih sual tu hna an um si ahcun khakha a hmuhnak tlawm deuh ten nan ruahpiak sin ngaihthiam fai te. Aw a hmuhnak tlawm deuh ca si lai tiah a palh nan ti cicek ca a nun chung duh te lo. Ka thi a thi ti cang lai mu. Palh ti cu a duh ti lo, a palh si lo, hmuhnak tlawm deuh ruang te a si. Aw a hmuhnak tlawm deuh nan ti ngaihthiam fai te. Inn hin ni ahcun hruainak lei ah hin cun ti a palh le palh lo le a hman le hman lo a ṭha le ṭha lo in khan a chimmi paoh khan buai ti si. Sinain ah hi ka naunu ah hmuhnak tlawm deuh keimah ngaihthiam ding. Ah ka upa hmuhnak tlawm keimah ngaihthiam timi cu a ngaithiammi paoh kha hmuhnak tam deuh mi an lo i ngaihthiammi hna paoh kha hmuhnak tlawm deuh mi an lo i cungah zeidah nan i thim lai hmuhnak tam nan i thim tlawm a va tlawm hmanh ah a tammi i lawhter ko ngaihthiam kha hmual a ngei a ti. Pathian Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah u, a ti duhnak na kan chim kho hnga maw? Efesa a ngan pali a hme 30 chung i hi. Si. Paul cakuat chungah khan Pathian Thiang Thlarau ngaihchiatter hlah u tiah a ṭial. Jesuh nih le Fapa a thei sualmi fapa Mirang holh ahcun Mirang holh ahcun mu blaspheme ti fapa blaspheme mi fapa blaspheme timi cu fapa thei sualmi fapa a mawhchiatmi fapa cungah lungfakmi vialte khi Jesuh nih ka ngaihthiam dih hna ti. Cun nanmah an mawhchiattu, an theihsualtu, nan sualnak kawltu khi nan ngaihthiam dih ahcun kha Jesuh chimmi he aa lo bak. Ka ngaihthiam dih hna ti. Sinan Thiang Thlarau a mawhchiatmi, a theihsualmi cu ngaihthiam a si lo ti. Zeiruang Thiang Thlarau cu ṭhawnnak sa khan kha atu ah biakinn chung hin pastor pa hi nan theihsual, nan mawhchiat, an ngaihthiam kho hna. San electric khi cu va tong u law cu Ngaihthiam te lo phalak an ti ko hna lai. Ṭhawnnak si khan cu ruangah Thiang Thlarau cu ṭhawnnak si khan ngaihthiam lo. Na tonghmi a power kha zakhat na tong zakhat in an tongh ve lai. Zahnih na tong zahnih thong nga na tong ahcun naa teng cang an kangh cang lai. Cu Thiang Thlarau kha cu va mawhchiat hlah u law. Chim duhmi cu Jesuh pehtlaihnak kha si lo Thiang Thlarau pehtlaihnak ah khan ralṭhat tuk in mu chiat hna vai ser hlah u ti na a tlung dih lai ti na mi te hna va nautat hlah u chiat hna vai ser hlah u timi khi mu nan chimmi khi tlung a tlung dih lai ti nak tu si kan nan ton nan ton bak lai ti nak i kan hmet lio kan pale nan kan chimmi cu Thiang Thlarau le tu kha si lo khuachia le tu ah khin khuachia ka ṭih lo timi cu leng ah an chuak i an ton ko an ti kha bantuk khan ton dingmi a si ti duhnak Hi cu ruangah Thiang Thlarau timi cu ni ni ah hin ṭhawnnak he a um caah khan ṭhawnnak kha cu ngaihthiam kho um lo na tongh zat na ti zat in na co ve lai ti duhnak na tuhmi na zun lai tiah Jesuh tu kha cu vawlei ngaihthiam ding a rat caah ngaihthiam a si lai ti hi Bawipa Jesuh kha cu ngaihthiam zungzal si ko lai ti nang le kei zong kha Jesuh lungput kan i lak ahcun ngaihthiam zungzal i put khawh bak si kei cu kaa put bak tu hi kaa put Ka put bak. Ka put i na hmang kho maw dan ka hal ahcun ka hmannak paoh cu ka hman kho thluahmah ko. Ka hman rih lo cu thei ve hlah mu. Ka hman cia ka hman thluahmah ko. Atu Kawlram zong ah khin uktu bawi vialte ka ngaihthiam hna. Ngaihthiam hna. Mi tampi nih an theithiam lo i anmah le a ṭang rua te an ka ruah. Ka ṭang bal lo. Kei kha hman. Mi fial zong ka ngaihthiam hna. Kan dum fialmi vialte ka ngaihthiam dih hna. Ngaihthiam dih hna. Cule a ka hlengtu ka ngaihthiam tu Kawl pawl nih an ka hlen taktak. An ka hlen bak. Ka theih ko na bu ka ngaihthiam hna. Ka naupa nih zei ti, ka u hi cu an hlen an hlen an hlen le an nuva in a donghnak cun thi te ko lai ti. Atu hi kum 30 le kum khat an kan hlen i ka naupa chimmi lei tu phanh lo in thluachuah tu kan co. Thluachuah tu kan co. An kan hlenmi le zakhat te hna kan co. Le zakhat te hna kan co. Atu thluachuah kan comi hi chim ning law Bawipa sin chim hlah ti fawn. Vancung pennak cu lungvar bantuk si vok nan pek ahcun an seh hna lai ti fawn nan ka seh sual lai ti ka phang pah mu. Thluachuah comi kha chunglei kha a mak tuk, a mak tuk, a mak tuk. Tu Bible ca hi rak ka hal Bible ca hi tu cu Bible ca ka philh cu mu tu hi hi midang ta ka hlan chung mi si Denmark ka ṭhen mi ka Bible ra ta ka phih. Tu hi Bible ca rak ka hal law khua ka um ti ka thei dih ko lai. Cu na thluachuah si mu. Nan biachim mi vialte khua um ti ka thei dih ko lai. Cu Bible ca hmang ka put lo cu kha ka thluachuah bak cu si. Cun le thil ka tonmi vialte hi ka ton lio bak ah Bible um timi ka theih khawh. Cu he na cu mak tuk cu. Kha nan nih te nan ton lio kha um ti nan theih kha Bible rel ka rel hmasa ton ka hngak nan ti lai maw nan ton mi kha? Kha ka hngak Bible rel na ti lai maw? Na ti ahcun an seh man cang lai cu mu. Kei cu khoi um ti ka theih colh ko. Cu tikah a leh dingmi biafang tiang khin Bawipa na ka chimh. Kaa foih tuk. Cu cu thluachuah cu Paul nih a chim bantukin mystery ti si mu aa thupmi thluachuah a si. Aa thupmi thluachuah. Atu hi mi nan ka hal lama bu chu mi ang hlei in out si lo na kal lai maw? Kal le ya kal lai lo. Joseph Pharaoh nih au kal ko tung. Silo kal ko tung. Cu Joseph cu Pharaoh sin kal ding ah aa thawh. Silo au ca so cu. Daniel Nebuchadnezzar nih au kal ko tung. Mesiah Mesiah Shadrach Abednego mu Nebuchadnezzar nih meikhang ding a auh hna i an tlik ṭung lo. Kan nih Laimi cu meikhang ding si loin pawṭa an sui hmanh ah kan tli cang. Atu Rangoon ah rak an tlaih ti hmanh ah kan tli dih manh cang. Malaysia an phan dih cang. Kan nih zia meikhang ding hmanh an tli rih ṭung lo. Mesiah Shadrach Abednego meikhang ding ah an auh hna i an kal ko ṭung. Zian nan tlik ti ah siapa a chim cu foi tuk eh na ton rih lo ca sian ka ti aw si bak a hman bak nan hman tuk a chim cu foi tuk foi tuk thluachuah timi zong hi a phorh hi mu a chim cu foi tuk nain a phormi ca cu foi te ṭhiamṭhiam cu foi te ṭhiamṭhiam phaka a thiam tukmi khi Zeiruang ah thiam te va hal nih chok ko lai a thiam ko cu ta ti ko lai a tei lengmang ko lai phaka Kan dum ah khin mithi um i Rangoon kan dum ah mithi um i cu mithi ah khan phe an i kah. Kei ka va riak. Ka va riak kha zan ah khan phe kah um men ti kei cu phe kah cu ka huam lo i ka kal lo. An khuabawipa le ka dum ngei congtu pawl cu an va kal i kha an dum ah khan ngakchia pa te kha ra ve an ti Rangoon khua chung in. Luchin te kha tin ah chin an ti te hin. Ti te hin ah chin i a hmai khi aa khu an ti. Aa khu i cu ra ve i phe cu nika an pawng te va ṭhu ve an ti. I kah ve lawn ti kei cu ka thiam lam lo eh a ti an ti. I kah ve lawn ti kei cu ka thiam lem lo eh a ti. A poi lo mithi si ko hi cu pheka taktak si lo eh. Mithi inn ah si ko i pyo si pa si kan i kah mi si ko i kah ve lawn ti aw si le ka kah ve ko lai ta ti an ti. E tiah kai zan kho dai ei dih hna. Ei dih hna kha bawipa motorcycle zong ei piak dih. Kan dum nge tupa motorcycle zong ei piak dih. Ei piak dih hna cu zing le khuadei deng cang ei piak dih hna. Zari selaw ti za hlah an ti hoi man khan. Kan ei dih cang hna ka ba tuk cang zari selaw a khel zong kan khel hna lai ti ra kan khel hlah zai lon ti khuadei tiang pa an kapi. An kapi ei dih ko hna. Cucu a luchin zong a phoi lai lo ti luchin ta chin ko. Thaizan ah na ra ṭhan lai maw ti eh ka thiam lem lo ka rai lo ti ra ko law ti an sawm thaizan cu ra ve hoi thaizan cu an kai zeiti hmanh ti kho lo a tei dih ko hna an ti. Cucu khoi dah va thiam hnga thei hna. A ngeih cangmi cu lakter kho si lo cu teh. Cu ruang na ngeih cangmi cu Moses nih zeiti Moses nih Deuteronomy ngan 29 hme 29 Bawipa nih a kan pek rih lomi cu ti Bawipa ta ti. A kan pek cangmi cu kanmah ta. Atu ah ka pa nih a ka pek cangmi cu keimah ta sang cu. Cu pheka pa cu zan thum an zong ah a tei ko lai ti si. Zan li zong tei ko lai. Thai zan cu ra ti lo ti. Ra ti lo. An motorcycle vialte lakter dih hna. Hei di ko. Zeiti hmanh ti kho lo ti si ko. Cu ruangah mi tampi cu phe phe in mi an i hleng an ti nain aa hleng lo nain a thiammi an va um ve hoi cu. Va um bak ko cu. I a kut in hai ti timi hi phe ti timi hi zeihmanh kan hleng lo an ti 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 ko an ti ti a rang tuk i hmu man lo ti ti a ti ko ka ti a tai lo a lim ma ti an ti an kut zong cu an lo a lim zong fon lo ti lengmang ko. Amah kha hna le phe hna khi khoi dah um timi a theih dih an ti. Ti timi a tongmi ah khin theih dih ko an ti cu. Kei zong Bible ca hi ka theih ngai cu. Ti ka kau ah khin catlam na bal ka kau kho cu mah le Bible cu tongh lengmang ruangah si ko cu tongh tuk ruangah mu. Nan nih zong Bible ca nan tongh tuk Bible he nan um ti tuk thiang thau nan um ti tuk kan pemh tuk si ko cu. pep si ko. Baibal thluachuah pek ko seh. Amen. Kha kan i lawm. Kha a si ahcun tuzaan hi cu pariat le cheu tiang a si. Le thaizaan kha paruk le cheu khan kan van ot ṭhan te hna lai i tuzaan caan ah kan u zong a mui hika kan Khrihfabu chungah a voikhatnak kan van hmuhnak si. A hung luh lio kha bia kan van a van chim lio si caah kan van i lok kan kut cu kan bengh ko na khan kan dihlak tein kan lung ai lawm tuk tiah donnak ah khan kan zapei kan van beng ta rih ta lai. Se kan i lawm tuk tutan hi nan rak kan tlawng kho la ti kha kan rak theih tikah khan kan rak i lawm tuk. Asinain upat lei sang an si cang le zei an lawh te hnga aw kan ti i nan muihmai kan van in zoh hna tikah a hlan nak in nan no chinchin, a dawh zong nan dawh chinchin, a ṭhawn zong nan ṭhawng chinchin. Bawipa nih hmailei zong ah damnak an pek hna lai, nun khuasaunak an pek hna lai, nan no chin lengmang la le hlan deuh ah khan cun an ra kho te hnga maw ti phun in kan rak ruah nain atu cu hmailei zong saupi nan ra thluahmah cang la. Bawipa nih thluachuahnak an pe chin ko hna seh ti kha van chim ta kan van duhmi si. Tuzaan ah ka pa nih kan cawnpiakmi zong a ṭha tuk hringhran i a cawnpiaknak hi van chim ah khin cun kanmah le kan i fian ning cio kha a hau cang. Kan van chim ah khin cun ve ah a si lo nan ka ti sual lai le kha ca khan nan mah the bak nih khan thlacamnak te he nan thinlung chungah um ning te khan cohlan khawh nan i zuam lai. Thaizing zong hi ka hmunhma ah kan i tong ṭhan rih hna lai. Atu cu a donghnak ah kan zapi tein kan dir lai i kawicem nih khan thla van kan hruai lai i hla fungkhat in kan van sa lai. Cu hla a dih tikah cun hika Ruth pa nih Tibet lei in Ruth pa kan kan Khrihfabu ah Khrihfa upa si, amah nih donghnak ah khan thla a kan campiak lai i tuzaan Pathian thangṭhatnak, Pathian bia kan cawnnak kha kan donghter te hna lai. Kan zapi kan dir ko hna la mu. Bawipa thangṭhat in hla ka sa lai, ka tlanhtu a si caah. Ka inn ka sa lai ka dawt lai, zungzal in ka sa lai. Amah nih ka sual a ka kalpi, a min thiang bik cu thangṭhat cio tuah u. Amah nih ka sual a ka kalpi, a min cu thangṭhat tuah u. Amah sinah ka sual vialte dinnak duh ah ka ra i ka. Hallelujah Bawipa na min thangṭhat um ko seh. Na fale Bawipa na hmaika ah dinnak ṭhatnak felnak kan nei lo nain tuni chun hna zongah na thiang hram Bawipa na kan umpi. Kan rianṭuannak ah siseh zeizong thil kan tuahnak kip ah Bawipa nangmah na kan kilven na kan zohkhenh i hika na biakinn thiang ah hmunkhat tiah tuzan lei caan ah nangmah na thawngṭha bia ngaihnak na hlathiang saknak na bia i ruahṭinak caan ṭha caan sunglawi caan duhnung Bawipa nangmah nih na kan pek lawng si loin hi na salpa hmangin ka Pathian Bawipa nangmah na bia nangmah nih na van pekmi na bia hna zong ngaih khawhnak na kan pek lawng si loin maw kan Pathian Bawipa atu zong a donghnak tiang nangmah nih lam na kan hruai. Ka Pathian Bawipa kan i fian khawh lomi kan theih khawh lomi nangmah na bia a thukmi hna zong hi hika i a rak rami vialte Thiang Thlarau in Bawipa nangmah nih hngalh khawhnak fian khawhnak zong Thiang Thlarau nangmah nih rak kan bawm ko tiah Bawipa na sinah zaangfah kan nawl ko. Ka Pathian Bawipa kan ngeihmi bia hi ka pa Satan nih kan firpiak hmanh seh kan lakpiak hmanh seh maw kan Pathian Bawipa na Thiang Thlarau in Bawipa bia van chim ṭhan law kan theih khawh lomi zong kha a thar in Bawipa theih khawhnak hngalh khawhnak zong Bawipa nangmah in rak kan pe ṭhan ko. Ka Pathian Bawipa tu zong Bawipa kan caan kan dih cang lai na Thiang Thlarau Bawipa kan umpi ṭhan law zan kan ih tikah na Thiang Thlarau kan kilveng kan zohkhenh law thaizing na ceu dawh hna zong dam te lawm te kan phakter ṭhan law nangmah hika hmun le hma ah tam te lawm te Bawipa kan phakter in na biathiang hna zong ngaih khawhnak zong Bawipa nangmah nih rak kan pe ṭhan ko. A lak van siter hrimhrim hlah. Ka Pathian Bawipa hi na bia kan theihmi hi ka Pathian Bawipa a ṭhami thlaici vawlei ṭha i a tlami thlaici a keuh bantukin a let 30 a let 60 a let zakhat in Bawipa nangmah thluachuahnak rak kan pek piak ko. Atu zan lei caan kan dihter cang lai. Kan i lawm tuk ti chim buin a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih na min bochan na sinah lunglawmhnak bia chim buin thla kan cam kan Pathian. Amen.